Tuzaan caan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian misibik a min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah mi tampi cu Pathian bia tam ngai aa lakmi zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw a lungfiang deuh lomi zong kan um rih kho men. Sihmanhsehlaw tuzaan le thangzaan tangmi te hin thazaang biatak tin lak a zuam rih ko hna usih. Pathian bia zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah, zeitluk in dah kan ca damnak a si, zeitluk in dah kan taksa ca tiang a damtertu, a damter khotu cu Pathian bia lawng hi a si. Pathian bia kan tinco khawh deuh si ahcun innchungkhar khua na saknak zong ah naa nuam lai, na tlunvah zong ah naa nuam lai. Nangmah nak palian lian zong nih khan Pathian na theih cun nan ṭih ko lai. Zeicah ti sin a chung i nung kan chung i nung cangmi Pathian kan ngaih cang hnu ahcun zeitin hmanh khan tei khawhmi kan si ti lo. Kan Pathian hi a cak bik zong si, a kan sersiam, a kan sertu zong si, zapi nih thangṭhatmi Pathian si bantukin tuan caan zongah la thiang kan saknak zongah lunglawm thanuam tin sa hna usih. Pathian kan thangṭhat tikah dawn khantu ngaihter hna hlah usih. Biakinn thiang chung kan phanh cang hnu ahcun Pathian thangṭhat lawnglawng kan rian si timi he nan dihlak tein kan nawl hna. Pathian thangṭhat khawh ṭi zuam hna seh. Thla ka van cam ta lai. Hallelujah, hallelujah, liannganmi ka Pathian, tuzaan caan tiang lam kan hruaitu kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa, tuzaan cang zeih hlan tin na thiang kan in thangṭhatnak kan domh cang lai. Hi na thiang kan in thangṭhatnak chung ka Pa kan ringawn tum lei in siseh, ka Pa hi kan hla hruaimi kan dihlak tein siseh, na la thiang kan sak kan kan hram thong lai dong te na kan telpi ko ti ni sin ang lawm tin thla ka cam Bawipa Pathian nu. Amen. Khrihfa hlabu number 10 AB. Bawi dawtnak Lunglawm in hla ka sa lai. Lunglawm in hla ka sa lai. Sualnak in keimah tlan awkah. Sualnak in keimah tlan Vailamtahnak ah thi cang. Vailamtahnak ah thi cang. Bawipa. ngai tuah vancungmi hlasaknak ti Bawipa thangṭhatnak kan ngei hna la. Ka thlarau ngai tuah vancungmi hlasaknak. Vawlei lawmhnak rili cung tiang a thawng. Hlasaknak thawngṭha kha kan theih tikah cun lungthlennak le sualthlennak bia chim. Lungthlennak le sualthlennak bia chim. Bia khamate vancungmi vialte nih khan a doi awknak in hla an sa i zanlei caan ah zinglei lunglawmhnak ṭha nih khuamuihnak kha dawtnak nih a ceuter. Aw nan theih ai tikah hmailei ah kal u. Aw nan theih tikah hmailei Nan theimi le sifak hna u a ti. Theimi le sifak hna u a ti. Khuamui chungah Bawi Jesuh nih an auh cang. Khuamui chungah Bawi Jesuh nih Vancung lam ṭha hmuhsaktu kha a si. Vancung lam ṭha hmuhsaktu kha a si. Bia kamate vancungmi vialte nih khan a doi awknak in hla an sa i zanlei caan ah zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamuihnak kha dawtnak nih a ceuter. Lamhlatpi ah zanlei darkhing thawng bangin. Lamhlatpi ah zanlei darkhing thawng Vawlei chungah Jesuh thawng a thang cang. Vawlei chungah Jesuh thawng a Thawng tampi thilri a phormi vialte nih. Thawng tampi thilri a phormi Tuukhal Bawipa nangmah sinah kan ra. Tuukhal Bawipa nangmah sinah kan ra. Bia kamate vancungmi vialte nih khan a doi awknak in hla an sa i zanlei caan ah zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamuihnak kha dawtnak nih a ceuter. Ngaihchiatnak caan kha tu sau hmanhsehlaw. Ngaihchiatnak caan kha atu sau Khuamui hlawt in lawmhnak khua ceu lai. Khuamui hlawt in lawmhnak khua ceu Retheimi kalnak lam kha dih tikah. Retheimi kalnak lam kha dih Thlarau hnangam sui khua kan phak lai. Thlarau hnangamnak sui khua kan phak lai. Bia kamate vancungmi vialte nih khan a doi awknak in hla an sa i zanlei caan ah zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamuihnak kha dawtnak nih a ceuter. Number 68 DB Ngai hmanh u Pathian dawtnak kha khuaruahhar ngaingai a si. Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu. Ngai hmanh u. tluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih. Khamhbawi a lang ṭhan te tikah. Khamhbawi a lang ṭhan te tikah amah bang kan si lai. Ngai hmanh, khuaruahhar Pathian na kan dawtnak cu zeitluk dah a lianngan. Pathian na kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Hi bia a zummi vialte cu. Hi bia a zummi vialte cu khamhbawi bang kan si. Thihnak teitu minthang khamhbawi. Thihnak teitu minthang khamhbawi. Na hmai hmuh ka duh ko. Na hmai hmuh ka duh ko. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti cang, a khammi kan si cang. Hallelujah. Lamhla lamnai in nithum hika ah Pathian bia a rak i hrawmmi kan in hmuh lengmang hna lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nan tlaihchannak, Pathian nan kawlnak hi a lak a si hrimhrim lai lo i Pathian nih pumpak in chungkhar hmai le nan khuallam zongah amah a kawlmi hna nih amah an hmuh. Sui na kawl cun sui na hmuh la. Zeicahtiah sui na kawlmi sui si caah a si. Fimnak na kawl tikah fimnak na hmuh lai. Pathian na kawl tikah hin zungzal in hnangamnak tiang an pe khotu Pathian a kawltu na si hi mi thluachuak taktak le mi vanṭha ngai na si. Tuzan ah a kan pumpi a kan telpi ṭhantu pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Keimah nih chairperson kha ka run tlaih ṭhan lai i Cathiang relnak ka ngeih dih hnu ah hramthok thla ka cam lai. Thawhlawm kholh lio ah solo Bawi Cung Thawng nih a kan sakpiak lai i kan thawhlawm caah MCCC kan chairman upa Th Mawng Sui nih apnak a kan ngeihpiak lai. Cu dih hnu cun kan speaker nih caan a vun hman lai i a dih hnu ah thluachuah thangṭhatnak hla sa in MCC C senior kan pastor Reverend Dr. Cung Bik thluachuah peknak in tuzaan Pathian bia kan i hrawmnak kan khar ṭhan te lai. Cathiang relnak ka ngei lai 11 Mathai 28, 11 Mathai 28. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u law, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinnak kha nan hmuh lai. A Pathian thluachuah petu kan dihlak ca Pathian nih thluachuah kan pekpiak seh. Nihin ah thabatnak na ngei. Thlarau le thaba khomi zong na si. Piatana phisin awk a nei i thaba zong na si kho men. Ka kir lai i remnak ka ser lai i biadawh ka chim lai i remnak kan hmu ko lai tinak in tuzan ah caan pek in hi hmun ah na rat cang caah cu na thabatnak a rit taktakmi hngawngkual cu Bawipa bia in nai phoih i Bawipa he remnak na ser dih hnu ah na chungkhar ah hinak tam deuh in lawmhnak a khat lai i daihnak a khat lai. Zeicahtiah Bawipa he a ṭhu a dir i Bawipa he ai pawlkawmmi hna nun ah cun lawmhnak khat zungzal. Thla kan cam lai. Pathian tuzan na biakinn kan phanh tikah thlarau lei thaba mi le taksa lei kan phur a ritmi hi hohmanh kan i khat lai lo. Asinain Bawipa tuzan ah nangmah he det a ser khomi minung pumpak kan si, zumtu ṭha kan si ṭhan khawhnak lai hi hmun nan kan pumh hi si. Pathian a lak a si sualnak hnga lo Thiang Thlarau kan sinah rian ṭuan law kan hramthok in hla thiang kan sa i thla kan cam i peknak in siseh na bia kan i hrawm lai dingmi chungah siseh Thiang Thlarau kan sinah cawlcang law khuaruahhar Pathian na sinak kha tuzan a hme bik in a ngan bik tiang nih kan thilrit cu nangmah sinah kan ṭhumh i hi hmun in kan kir tikah thluachuah phortu daihnak phortu lawmhnak phortu kan si i cuticun na duhmi na tette ṭha zumtu ṭha kan si chin chin khawhnak lai tuzan ah na bianung na biathli cu na salpa hmurka hmangin kannih vialte sinah kan theihter ṭhan in nun kan cawm rih ko. Kan caan vialte chungah nang nih lam kan hruai ko tiin tho ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Sile tu cu solo saknak in chukholhnak chawapnak in siseh speaker caan hmannak le thluachuah thangṭhatnak hla sa in senior Dr. Cung Bik thluachuah peknak tiang kha caan hmang dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Umhar le lilin caan ah dom van ka nan pan in kar ka hlan lio caan ah Abraham bantukin vawlei hawikom law ti kan sual hi a poi hringhran tawn hmanhsehlaw Pathian Ngaihchiat lai ka phan ka taksa cu har hmanhseh ka thlarau a lawm ko. Maw Bawipa nangmah aw ka theih cun lunglawm nakin ka khat e ka nunnak lamthluan nangmah aw theih hi ka duh bik. Hi vawlei hawikom u le nau nupa ka ngeih lo zongah a poi lo nangmah he cun kai lawmhnak a tling ko. Mi tampi cu an nun lamthluan ah lei chaw le va Sui le ngun he caan an hman ca lawmhnak in an khat. Sihmanhsehlaw kei kai lawmhnak thil cu hi hi a si. A ka daw biktu nangmah aw thei le nangmah he nun caan hman ṭi ka duh bikmi a si. Maw Bawipa nangmah aw ka theih cun lunglawm nakin ka khat e ka nunnak lamthluan nangmah aw theih hi ka duh bik. Hi vawlei hawikom u le nau nupa ka ngeih lo zongah a poi lo nangmah he cun kai lawmhnak a tling ko. A caan ah cun na fim pathum bangin chung arfi zoh loin vawlei ka zoh ca ka lu lonak ding a ka lut i ka kal lonak ding hmun ah ka kal tawn hmanhseh cung arfi na ka kal tak lo na ka chuahpi ṭhan lam ding ah na ka hruai ṭhan ko. Maw Bawipa. nangmah aw ka theih cun lunglawm nakin ka khat e. Ka nunnak lamthluan nangmah aw theih hi ka duh bik. Hi vawlei hawikom u le nau nupa ka ngeih lo zongah a poi lo, nangmah he cun kai lawmhnak a tling ko. Thluachuah ral a teinak cu kan Pathian aw a si. Joseph zumhawktlak sinak le Moses ralṭhatnak, Abraham zumhnak innka a hlantertu zong kha a nung kan Pathian nangmah aw a si. Kan ram le kan miphun ning in na aw kan theihter ko. Maw Bawipa, nangmah aw ka theih cun lunglawm nakin ka khat e. Ka nunnak lamthluan nangmah aw theih hi ka duh bik. Hi vawlei hawikom u le nau nupa ka ngei lo zongah a poi lo, nangmah he cun kai lawmhnak a tling ko. Hi vawlei u le ka ngei lo zongah a poi lo, nangmah he cun kai lawmhnak a tling ko. Pathian nih sunparnak co ko seh. Thlangcam na lai. Lianngannak sunparnak a khatmi ka Pa, hmasabik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah nih lam na kan hruai i tuzan caan hna zongah a sunglawi tukmi na bia ngai kho ding in kan nunnak na kan kilven caah kan i lawm. Cu lawng si loin tuzan ah hika hmun kan rak rat tikah nangmah nih na kan pekmi chung lila in kan sian tawk hika hmun ah thawhlawm kan rak pek. Hi thawhlawm hi ka Pa nangmah nih kan cohlan piak ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Program a vung tlawm ngai i zeitindah ka bia ka thok lai ti khua ka ruah lio ah ka caan phan i sinain ka vun ruah ta manh ko lungre theih ding cu um lo. Pathian a ṭha. Tuzan zongah sunglawi tein a kan tontertu kan Pathian a si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan fale cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Nan aw ṭha tak tuzing hlaremh hoi cu ṭha taktak i Pathian nih a kan umpi timi choir in sakpiak i a sunglawi taktak. I atu tiang hi Pathian bia kan i hrawmmi le a tlang i ka tarmi lo ding ka vun duh ngai i a chung i ka chimmi nan vun philh pah hmanh ah khan a tlangtar kha nan philh lo ah kan duh i zan khan mi hna cu kan mic kha tlawmpal te ba deuh cang rua. A zan khatnak i Pathian bia kan i hrawmmi cu zei si tiah cun Are you redeemed by the blood of Christ? Nang ca Jesuh thisen cun tlanh na si ve maw ti kha zan khatnak ah kan i hrawm. Zeiruang dah tlanh kan hauh tiah cun kan zate hin piangthar lo vialte nuhrin fa vialte hi chiatserhnak tangah kan um dih. Na sual zongah sual lo zongah ka sual ti nai ruah zongah ruah lo zongah kan zate hin Pathian lungtong ding ṭuanvo kan ngei. Cu Pathian lungtong dingah Pathian nih ka lungton khawhnak hnga ding ca ti phungphai a nawlbia a thinlung a langhternak nawlbia tuah ding hi kan dihlak khan ṭuanvo kan ngei. Nawlbia tang a ummi lawng te kan si. Nawlbia tang um cu chiatserhnak tang i um he ai khah caah kan zate hin chiatserhnak tang a ummi kan si. Cu chungin kanmah te kan i khamh kho lo i Khrih nih a kan tlanh. Nang ta Khrih thisen cun chiatserhnak chungin tlanh na si maw ti kha a zan khatnak ah kan i hrawmmi si. A zan hnihnak ah kan i hrawmmi cu most misunderstood subject in the Bible. Bible te chung i khi a ṭhin kan rak luaimi, a theih kan rak i harh bakmi cu nawlbia hi si. Nawlbia hi kanmah ta kan rak i ruah, kanmah pek kan si rua tiah kan i ruah, mah nawlbia hi kan zulh lai Pathian lungtonnak lamthluan si rua tiah kan rak i ruah. Kan rak i pal cikcek. Nawlbia hi nangmah pek a si lo. Vancung pennak chung i kan luh khawhnak hnga ding condition Khuimaw tang aw nih a awngmi paoh tek atu kai, a sungmi paoh kai lo ti bantuk tahfung zong a si lo. Nawlbia hi nawlbia pahra Pathian nih a rak pekmi hna hi Jew a rak pek hna, nang le kei cu Gentile kan si. Pennak chung an luh khawhnak hnga tahfung zong a pekmi hna si lo. Pennak chung an luh khawhnak hnga ding caah Egypt ram khan tu in khamhnak a tuahpiak cang hna. Cu tu nih cun Jesuh thisen hmanthlak a kan hmuhsak. Pinah khan rili sen a vun tanpimi hna zong kha Jesuh thisen ṭhiamṭhiam si. Nawlbia rak pekmi hna hi rili sen an tan dih hnu Kanaan ram chung i an va um te tik i an zulh phung thluachuah tawi deuh le sau deuh an zul lainak tahfung khi si. Pennak chung i an luh lainak tahfung khi si lo khin pennak chung an va luh hnu i pennak chung i caan sau le caan tawi thluachuah an rel lainak ca i sikan nunphung a simi kha kannih Gentile mi hna nih Pathian lungtonnak tahfung ah kan i lak i kan ngakchiat tein kum zaleng Khrihfa kan si chungah a kan buaipi cemmi cu kan tahfung a si lomi in pe cu kan rak hman i kan rak i tah pengmi a si caah most misunderstood subject in the Bible tiah a tlang ka tar i a zan hnihnak ah kan thilrit phoihpiak kan i timhmi kha si. Phoihmi zong nan um kho men, phoih lomi zong nan um kho men i phoih na sian bak rih lo si le na ca santlai lomi cu dik nai oih zungzal lai i nai thihpi te le kha cu thlarau le nangmah nan i hawikomhnak cungah va hmun te ko selaw. A zan thumnak i Pathian bia kan i hrawmmi cu the result of faith. Jesuh Khrih ah zumhnak kan hun ngeih tikah cu zumhnak thawng cun Pathian nih kan dirhmun zei vial dah kan thlen ti kha a zan thumnak ah kan i hrawmmi a si. I tuchun i kan i hrawmmi cu zan ah khan tian zan zan ah ti zan ah khan Bawipa ni zing ah the hearts of pastor and the hearts of believer pastor thinlung le member thinlung ka chim lai te ka ti nain tuzing kha pastor pakhat hmanh an um ti lo. Pastor pakhat hmanh an um ti lo lio i pastor thinlung chim cu zeitindah macun ka zoh hna hin an phorh dingmi hna member kan hmu hna lo. Pastor thinlung put ka chim lai i pastor thinlung put cu ma cu si ti an chim hna ding kha hika kan unau pawl ka zoh hna khan ka hmu sasai hna lo. Anmah khuai ṭan te lawng ai senh phun khin ka hmuh hna caah ka thlen i tuzan tu hi the heart of pastor and the heart of believer member ka ti lai cu zumtu i thinlung put le pastor thinlung put kha tuzan ah khan ka chim lai. Tuzing ka chimmi cu a sweeter way of calling God in prayer, a thlum deuhmi, a ṭha deuhmi, ai ningcang deuhmi Pathian kawh auhnak le thlacamnak ti khan tuzing ah kan hrawmh hna i tuzing i kan chimmi cu Biakam Hlun ah hin Pathian an rak kawh tikah Adam hoi hna nih cun Pathian ti zong rak hman dawh si lo, Bawipa zong a rak hmang lo, Jehovah zong a hmang lo. Sinain Pathian nih amah le amah kha minung sinai vun i phuan tikah Pathian minung hna tampi nih Pathian vun kawh tikah Jehovah ti hna an vun hman, Bawipa hna an vun hman, van Pathian ti hna an vun hmang. Asinain an rak kawh bik cemmi cu Jehovah ti khan hman bik cemmi si. Jehovah timi an hman zongah hin direct in Jehovah ti an rak au ngam lo i Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isaac Pathian tiah lamhla pin Pathian hi an kawh ti kha Biakam Hlun i Pathian kawh ning nihin ah kan hrawmhmi hna si. A pahnihnak ah amah Jesuh nih zeitindah Pathian he kawh ve ti cun ka pa ti bak khan a kawh. A ruang cu pa fa bak an si caah Jesuh nih Pathian a kawh tikah ka pa tiah yuyu tein ka pa tiah kawh. A zultu pawl kha Jesuh nih tintan vun pek hna vun chimhmi hna cu ka pa hi kawhnak nawl nan nei ve nain nannih cu fa nan si lo caah ka pa nan kawh tikah hodah nan si ti an ti sual hna nakhnga lo ka min nan rak telh lengmang lai ti Jesuh min in thla cam u tiah a rak cah hna nak kha zultu pawl hi Pathian fa sinak an rak cohlan a si. Pentecost hnu khan cun zumtu vialte i Pathian fanu le fapa sinak kan co i amah Jesuh hrim kha thlarau in kan chungah um cang caah kan chung ummi Khrih thlarau nih cun Pathian kha Papa ka pa tiah a kawh ee ti khan hin a kan chim. Cucaah nihin i zumtu vialte nih Pathian kan auh tikah hin a zeiti lei khel paoh khan na auh khawh ko ee. Nena kan hrawmhmi hna cu fale kan ngeih tikah a hrutmi holh a chim holh a thiam lomi fale nih cun pa le keng zong kha phok a vun bengh lai. Bawngbi cawk kha a duh tikah bawngbi kha ai dawh lai. Tu khi tiah phaisa kha ti ahcun a pa nih theihpiak ko. Sihmanhsehlaw fapa fim nih cun pa le kha keng beng an auh phung a si lo i na lung a fim zin pa na si siah cun Pathian nih a khunh hi an pekmi a nai bik dirhmun ah an dirter ning hin Pathian he ko ve law ti khi nena kan in hrawmhmi hna si. Nihin ni zumtu vialte nih Pathian kan kawh hnga ding ning cu fahniang nih pa le an kan kawh i papa an kan ti kan phei cungah an hun dir i kan hngawng an kan kuh i an duhmi paoh an kan chimh bantuk khin Pathian hi a phei cungah a hngawng i kuh bak i pa tiah vun ti sinah duhmi paoh a chim dingmi dirhmun ah a kan chiah cang. Ma cu a khun yi cu na hmang lai maw? Si lo si le cangkang pi khen dah Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isak Pathian ti cun na kawh ṭheo rih ko lai ti kha nihin ah a sweeter way of calling God a thlum al deuhmi Pathian kawh ning tampi um ṭung. Zei lam in na kawh lai? Biakam hlun thlacam in maw na cam rih ko lai? Pathian cu thlacam kan thiam ruangah kan thlacam a ngeih cu si lo ee. Sihmanhsehlaw kawh ding ning le a khun i a kan pekmi hi kan hman awk si lo maw ti kha nihin ah kan hrawmhmi hna si. Kan vun cin ko rua the ka ruah i zeidang tampi kan cin lo hmanh ah tlangpi tal kha kan vun i cinken hna lai i tuzaan i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu Galati dal li caang riatnak in caang hlei sarihnak tiang si lai i ka hin ka vun rel hmanh lai i Galati dal li caang riatnak in caang hlei sarihnak tiang si lai. A ngaingai ti ahcun Pathian nan rak hngalh hlan ahcun a kotho hrimhrim in Pathian a rak si lomi hna i sal kha nan rak si. Sihmanhsehlaw atu i Pathian nan hngalh cang hnu ah le Pathian nih an hngalh cang hnu hna ahcun zeitindah a derthawmmi le santlai lomi kalning i sal si ṭhan cu nan duh khawh. Nannih nih ni le thla, kum le khuacaan kha nan ulh hna. Caang khatnak, nan caah rethei in rian ka ṭuanmi hna hi pakpalawng an si sual lai tiah nan caah ka thin a phang. U le nau hna, kei zong nanmah bantukin, nanmah bantuk i kaa can bantukin nannih zong keimah bantuk ah i cang u tiah fakpi in nawl kan duh hna. Ka cungah fahnak zeihmanh nan ka pe hrimhrim lo. Nan sin i a voikhatnak thawngṭha ka rak phuan ah khan taksa in ka rak derthawm kha nanmah nih nan hngalhmi a si ko. Cun ka taksa in ka tuarmi hneksaknak kha nanmah nih zeirel loin nan ka um lo i a hlawt zong nan rak ka hlaw fawn lo. Sihmanhsehlaw Pathian vanmi bantukin le Khrih Jesuh bantukin nan ka cohlan. Zei kun cu dah nan i lawmhpimi thluachuah cu a si kun? Zeicahtiah nan kong i tehte ka khaanmi cu hei si kho sehlaw an mit hmanh kha khoih in an ka pek hnga tiah ka ti. Cucaah biatak kan chimh hna caah maw nan ral ah cun biatak kan chimh hna caah dara nan ral ah ka can. Hleisarihnak. Nannih nih cun annih nih cun an in sunhsak ngai ko hna, sihmanhsehlaw ṭhatnak caah a si lo, zeicahtiah nanmah tu nih nan sunhsak hna nakhnga nanmah tu kha thlei an in duh hna. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. The heart of pastor and the hearts of the member ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan awng le kui kan van thlir ta hna lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun te kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, kan i lawm tuk tu zan ah hin vawlei mi hna nih Bawipa caan an hman ning phun phun in caan an hman i nuamhnak in le diriamhnak in caan a hmangmi tampi vawlei thil ah an nun an hman lio caan ah na kan thleidan i na bia na kan kawh i kan thinlung chungah thlarau in rian na ṭuan i nangmah thangṭhatnak hla kan sa kan i nuam tuk. Na bia nih kan nun a kan ei i Thlarau Thianghlim nangmah nih bia na kan ruah i kan Pathian nung na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan zongah na bia kan theihter ṭhan law biachimtu nangmah na si tawn bantukin theih kan herhmi na bia na kan theihter ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa, kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian biahrawm kan duhmi hna cu the hearts of a pastor silosile the hearts of pastor pastor a simi thinlung le member i thinlung the heart of member te khan a tlang ah ka tar i cu the heart of pastor the heart of member ka ti tikah ka chim duhmi cu pastor nih hin zeidah ai ihpimi le ai tuakpimi le Khrihfabu caah zei bantuk thinlung khi dah a ngeih awk a si ti khi ka chim duhmi cu si. Member nih hin tah zei bantuk hin dah nan ṭuanvo a si, nan aa ne chet le nan aa ta chet zei hi dah member nih a ngeih tawnmi lungput a si ti khi tuzan ah pali pali in ka langhter lai i a tawi a sau kong tu cu ka chim ti lai lo. Ei, Ka khuaruah a har tukmi pakhat hrawm kan duhmi hna cu Jesuh nih Khrihfabu le zumtu hi zei he dah tahchunh ti cun tuurun he tahchunh. Zeiruangah dah Jesuh nih Khrihfabu hi tuurun he tahchunh hnga? Cawrun he zong a tahchunh deuh hnga lo si lo si le cenghngerun a ṭhawng deuhmi zong ah khin a tahchunh hnga lo si lo si le zeidah sarun dang kan ngeimi um. Cucaah zeiruangah dah tuurun cel ngel hi Khrihfabu sinak langhtertu dingah tuurun cel ngel hi a hman hnga ti hi voi tampi nan ruat ṭheo lai i kei zong ka ruat ve. Tu hi saṭil kan ngeihmi vialte lakah a derthawm cemmi, a hmul a chah cemmi, thur ai kep tikah then a har bakmi, amah tein khua hmu kho lomi, amah tein ti umnak ai kawl kho lomi, amah tein sahrang kaan a luat kho lomi saram saṭil he Khrihfabu hi tahchunh kan si. A sullam cu Khrihfabu hi tukhal nih ṭha tein Khrihfabu hi pastor nih ṭha tein a khalh lo a si siahcun amah tein ai kilveng kho lomi mibu kan si tinak khi si. Nanmah tein zeitluk i cathiam mifim mirum nan um hmanh ah thlarau lei in tukhal pastor nan ngeih lo si cun Khrihfabu hi a kal kho bak lo. Khrihfabu hme deuh i rian a ṭuanmi ka si caah a caan ahcun Khrihfabu hme deuh khuakhat i inn tlawm deuh a simi hna nih khin pastor ngeihnak nakin ngeih lo khi a hlawk deuh an ruah tawn. Nan i palh le si lo ee. Nan tlawm chapchap i pastor nan ngeih lo ahcun Khrihfabu hi a ṭhawng kho lai lo, a tlu lai. Pa Khrihfabu nih a herh bik cemmi cu biakinn nakin pastor a herh deuh. Zeidang vialte nakin pastor a herh deuh. Pastor lo cun Khrihfabu hi a kal thiam lo ti hi thazaang voi tampi ka pek hna. I a caan ahcun Khrihfabu ah hin hruaitu dot hnih kan um i pastor le deacon tiin kan um. Pastor le deacon kan um i a caan ahcun deacon pawl nih hin pastor hi mino te siseh duh paoh i ṭhainṭha tuahter khawhmi pastor ngeih hi deacon nih hin nan duh ngai cu. Sakolomai ṭhu dir ṭhu dir ti ṭhainṭha tuahter khawhmi dikon mithmai zoh i a cawlcangmi pastor khi minung tampi dikon nih hin an rak duh. Anmah nak ngan deuhmi, a fimmi, a ralṭhami, a ṭhawngmi ngeih cu an re thei. Khanak cun ṭhainṭha tuahter khawhmi ra kal ti aw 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 a timi pastor khi dikon tampi nih an duh. Khrihfabu a dir khawhnak hnga ding ca le a ṭhawn khawhnak hnga ding ca a rak biapi bakmi cu pastor tukhal kan si ti kan fian khawhnak hnga ding caah Pathian tuurun hi tukhal loin a him lo zia kan hngalh khawhnak hnga ding caah Jesuh nih Khrihfabu hi zei he dah tahchunh ti cun tuurun he a tahchunhnak a si. Cucaah hika pastor vialte kan pastor pakhat pahnih kan um cun a dang nan um ti maw cu ka hngal lo i ṭuan balmi zong nan um lai cun a rauh hlan ah a ṭuan ṭhan dingmi zong nan um tikah pastor tampi kan um lo nain anmah pahnih chim hnawh ka si loin keimah zong pastor ka si. Kanmah pathum ca chim hnawh ka si lo khin hmailei ah zei bantuk pastor nan ngeih te tik zong pastor nih zei hi dah a kawltung a si awk si ti kha kan hngalh khawh nakhnga ding caah a dot khatnak ah the heart of a pastor timi hi pakhatnak ah vun langhter ka duhmi si. Na Bible kha vun zoh hmanh law the heart of pastor cu khoika dah na hmuh lai ti cun dal li caang riatnak kha vun zoh law a ngaingai ti ahcun Pathian nan rak hngalh hlan ahcun a ko tho hrimhrim in Pathian a si lomi hna i sal kha nan rak si nain atu cu Pathian a hngalmi nan si cang. A hlan ahcun Pathian a si lomi pawl kha siasal kha nan rak bia, a si lo le si lo kha nan rak tuah i atu cu nan i thleng i a nungmi Pathian nan thei cang ee tiah a ti. Cucaah a pakhatnak i the heart of a pastor cu to change the people, to change the member. Pastor i a lungput le a kawltung cu hi ai pummi vialte hna thlen bak hi pastor i a kawltung si. Hallelujah. Hallelujah. Pastor i pulpit cungah dir tikah ai tinh bakmi cu to change everybody. Hi pumpak cio kan lungput, kan thilhruk, kan puan aih, kan lu, kan sam, kan ei, kan din, kan innchungkhar khar sining, a bia kan hmuh ning, Pathian kan thangṭhat ning, a hmaan lomi vialte a khup le thal le i thlen hi pastor i a lungput si. Pathian minung hna ka ka nau len si an pahnih hin Pastor kum zat na ṭuan ah hin dah na member ah hin thlennak zeital um maw? Zeitluk in dah na member hin na thlen hna? An biachim a khi zeitluk in dah na thlen hna? A hlonh bak i ai hlonhmi member bia chim tikah a tum le tlang i a phokmi member hi zeitluk in dah khi na thlen khawh hna? Ai uahmi vialte zeitluk in dah na ṭhumh khawh hna? A lung a hakmi vialte zeitluk in dah tlak bantuk in na nemter khawh hna? A piangthar lomi vialte zeitluk in dah minung pazat ah na thlen? A mit a cawmi vialte hna zeitluk in dah khua na hmuhter hna? Ti hi zuamcawhnak ngan bik kan ngeihmi cu pastor cu to change all the member member vialte hi a si khawh chung i thlen hi a si. Thlen hi vawlei cungah har bakmi si. Minung nih eidin thlen kan duh. Nihin ah thor kan ei ahcun thaizing ah thak ei kan duh. Thaizing ah thak kan ei ahcun a zanlei khan a thu theng nawnmi kan duh. Minung kan eimi hi a theng kan duh chel, thu kan duh chel, a thak bakmi kan duh chel. Makphek hoi na hi ei awk si rak hngal hlah usih law thih si bak ah kan ruah hnga. Nan kan ei tuk caah kei le bang na cu voikhat ei ah hin atu in nan nih Malaysia nan riam in cu keu khat bak khi ka ei cu. Puri he kan ei na khin keu khat bak ka ei. A thak kan duh, a thor kan duh, a kha kan duh, a thlum kan duh, a theng kan duh, a nam kan duh. Durian hoinak hi ei ka rak ei hmasa ka cun vok rawl bak ah ka ruah. An rak ei ta ka un ei dik ka chak. A hmai kum kum nol ka rak an ka tehter ṭhan i ka chak ṭhan. A voi thumnak ka ei maw ka ni te thlauh hau ka si cang. Kan lei nih hin thlen a duh tuk. A thak van ei a tlawmpal a thlum a thlum a kha thlen peng a duh kan lei nih hin. Kan hrukmi thil zong a hring te kan duh ah a kan sip a pia kan duh a pia khan a nak a nak khan a tial thil zong hi i thlen zungzal kan duh kan i thlen lomi hi kan sinak nih a chei lo caah a si. Mah duh le bang ahcun dawr ah voikhat kal le phaisa tampi ken i thil thar hi a hruk a nuam cu. Teih zong a hau lo, a thur zong a har, thil thar bak i thlen peng kan duh. Kan eimi cabuai cung kan i hutmi zong thlen peng kan duh nain thlen zeitluk tiang kan duh kan nupi le hmanh thlen kan duh. Hei si kho selaw kum khat voi khat nupi thlen nan ngaihchia theng lai lo. Bible nih kan kham kan dawt tuk hna caah a dang cun na thleng keimah tu hi ka hei thleng theng hnga maw? Nupi tiang hi si kho seh thlen kan duh nu zong nih va le hi thlen nan kan duh ka theih ko. Keimah hi tluk a felmi nupi dawmi hi voikhat cu kan ṭhu i dawr kha kan nu dawr hngak a pawng khan ka ṭhutpi i khan kan nu bu pawl kha an i chok i kan nu bu pawl kha ei van nun pa nu nan pa bantuk hi cu va ngei cio u sala a khadi zong kan hnawh ding ti khadi a ngei bal lomi hi mu tluk a thiang le mi a khadi zong kan hnawh ding han ti ha kan ṭhenh hna kan ṭhenh hna i lak u i lak u tiah voikhat a ti bal ka thei mah kha capo cu a si ko nain capo cu a si ko nain zakhat ah pakul cu a si tlai te ka ruah hi tluk pasal hmanh nih dawkaw nubu vialte kha a ṭhen dih hnik hna cu nan ni pawl chinchin cu nan nupi le nih nifate mi pek an in duh hna le nan ra ṭin lulmal ṭhan i si minung nih thlen kan duh dih sinain thil thlen kan duh ei thlen kan duh design thlen kan duh kan ihnak hmun zong thlen kan duh thlen kan duh lomi zeihmanh um lo sinain thlen kan duh lo bakmi cu kanmah tu hi cu thlen lung kan duh lo. Zeidang vialte thlen kan duh nain kanmah i thlen tu cu kan duh hrimhrim lo. Pastor nih a rian ngan cem cu thlen a hau bakmi anmah lungput le member vialte sining thlen hi Bawipa nih rian ngan cem a kan khinhmi si. Hallelujah. Hallelujah. Na member hi minung pazat dah na thlen khawh hna? Thlen hi a rak biapi taktak. Zeitluk in dah mi hi kan thlen khawh hna awk si tiah cun Mirang holh ka hman cun influence minung hi kan rak tuah hna ding si. Pastor nih hin hi member hi influence na tuah hna bak awk si. Zeidah influence na tuah hna awk si cun an in zoh lai i na nuncan kha a ṭuh an in khu dih awk si. Na nupi na sasa ning, na fa na sasa ning, nan innchungkhar kha nan lifestyle vialte kha a ṭuh khu awk bak khan kan um i kan nawl an kan cawn i kan thlennak kha mak kha thlen timi cu si. Kan pute nih hin cycle ai rak cawk i 2002 ah khan hi kan nu a ṭa nih hin India cycle ṭhat tak mi mah lo cun Kawlram ah India cycle a um tuk lo Kale hmanh ah khin tlawmte lawng um rih ai tunpi senpi kan nu nih khan a zoh i a mui a zoh pakhat a huat tuk Van pa pa nangmah nih i lak i lak a ka ti pakhat nih keimah ka pek 2002 lio khan cycle nganpi senpi kai atu tiang kum 20 le kum ruk ma cu India cycle cu kai cit. E bau siang a khan sia ci ka tuan i kai cit ko ve ca cu ka va chim ko kai va cit ko ma kha an uar le uar lo zong khi ka va hngal lo ma cu ka hei cit sawsawh ko ka hei cawk mi zong su ka nu nih hei ka ṭhenh mi si tikah ka hei cit ti ma cu ka Bible siangngakchia pawl kha an vung dih i nupi an vun ṭhi cycle an i cawk bak khan mah kha bantuk ka cycle design lawng te khan i cawk dih. Oh, mah khan I'm a good leader. Oh, hruaitu ṭha ka si. Ka cycle tiang hi pei atu an rak i lak i influence ka rak tuah ko hna hi ti kha ka hmuh. Lawmhnak tampi ka ngei. A cycle kong kha cu tahchunhnak ka lak sawsawh bia si. Kan nu ka kawh ning minung tampi nih an i cawn. Ka fale ka kawhter ning hna an i cawn. Ka thlen bak hi mi thlen hi pastor nih kan rian a si. Amen. Minung pazat na member na thlen cang hna. Kan pastor pa te innchungkhar cu an nu a kawh ning mat khan tu khan kan pa kan nu i ko ve tu si ti pastor pa nun si lo si le Pathian bia na chimh hna nakin minung pazazat hi dah na thlen hna ti hi tuchun tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. Amen. Pulpit thlen lengmang zong hi a ṭha ve ko nain zei theng si lo. Hi signboard te thlen lengmang zong hi a ṭha ve ko nain zei theng si lo. Pathian nih biakinn zong thlen, design thlen hi Bawipa nih a kan tinhpiakmi si to change the member. Member vialte an i dawh lonak in dawh deuh i thlen, an puarhrannak in nem lak i thlen, Pathian biatak an hngalh lonak in hngalhter i thlen hi Pathian nih pastor vialte rian a kan khinhmi a si. Zeitluk in dah na member hi na thlen khawh hna ti pakhatnak ah hrawm kan duh hna. A point a tam caah zawk deuh khan ka kal lai. A pahnihnak ah the heart of the pastor cu van zoh hmanh law caang kuanak kha sihmanhsehlaw atu i Pathian nan hngalh cang hnu ah Pathian nih an hngalh cang hna sihmanhsehlaw atu i Pathian nan hngalh cang hnu ah le Pathian nih an hngalh cang hna hnu a ti ka vun duh tukmi cu nanmah nih Pathian nan hngalh ve amah zong nih an hngalh ve hna e ti Pathian zumh ti cu kanmah lawng nih Pathian kan zumh le kan hngalh khi si lo amah zong nih kan hngalh ve kan van theithiam ko lo mei ṭaphettat si loin kan kap hnih bakin kanmah lawng nih Pathian kan hngalh bantukin a kan hngalh ve ka pa tiah ka ti tikah ka fa tiah a ka leh ve a pian hlan a um nanmah zong nih Pathian nan hngalh cang i atu zongah nan hngalh bantukin amah nih an zei ve hna ti an hngalh ve hna nan i hngal veve cang cu cu hngalh dik bak a si tahchunhnak ka chim tawnmi cu Pathian hi nangmah lawng ning maw ka pa tiah na ti amah nih ta ka fa ti an let ve maw ṭaphet in Pathian na bia maw ti hi mino member vialte ka zuam cawh tawnmi hna si kei hi ka rak tlanval lio ah misifak innchung khawrkhang ṭhangmi ka si caah ai dawh tukmi ai uah tukmi nungak hi a ka duh hnga lo dingmi voikhat zong ka zoh sual hna lo a paam ka ti khi a ka duh hnga lo dingmi mi hrim kha a ching kung in caan dih khan len zong ka huam lo mah le khap te kha len ding si ko zei a ka rel lai lo ti ka ruahmi cu a zoh zong ka zoh lo a um le um lo hmanh kai hngalh ve lo mah le tawk tein i len ding si ko ta nungak an tampi kanmah le tawk tein i len ding si ko ti kha ka tlanval lio ka rak ruahmi si Laimi nih Thlantlang lei ṭheo hi ka Thlantlang lei nan tam i nanmah lei kong ka vun chim lai tahchunhnak ah Thlantlang lei ah pitar nu mi khi Korea mitcaw nu video rak lar tak lio khan man theih ko lai a luan cu kum hlei nga hrawng ma si nga mitcaw nu le tlangval pa an rak i duh lio hrawng hrang pakan hmanh ṭawl nan rak huam lo lio kha nan theih ko lai mah lio ah khan Thlantlang nu ah myo paw mi so Thlantlang peng nu a zo ve lengmang a suai tuk e cet lo e timi cu hla phuah ti si cu hla phuah mi cu a dihlak khan cun ka vun thiam lo nain maw kan chan ai ton lo fa cu kan chan min ta pa kha fo e mi niam nawn te patong nawn min thang taktak mi sungcuk kan ti ma ungkuk kan ti ma kha e ma kha pa kha si hla phuah ti si maw kan chan ai ton lo kan chan i tong u salo mu tiah hla phuan ti cu an chan zong vai tong u sala a zei lai hme Thantalan myo ne um le um lo na cu ungcuk le zungcuk nih cun zei zei ti hme an va hngalh lai cucaah cun khi minta pawl hi ka lei nan duh hna nan uar hna te hna hi ṭaphetat a si khi bantuk khi kei lungwak ka chan chungah ka hman bal bal ka hman bal bak lomi si Pathian kan biak tik zongah hin nangmah lei lawng in Pathian aumi si loin amah zong nih ta an hngal ve maw na hngal ve maw atu cu Pathian kha nan hngalh i a hlan ahcun siasal nan rak bia siasal Pathian a si lomi hna sal nan rak si Atu cu Pathian nan hngalh cang i. Pathian nanmah nih nan hngalh lawng si amah zong nih an hngalh ve cang hna. Cu hnu ah cun zeitindah a derthawmmi le santlai lomi kal ning i sal cu si ṭhan nan duh ti a sullam cu Pathian nan hngalh hlan ah khan cun Pathian cu pei nan rak hngalh leh lo cu Pathian a si lomi sal nan rak si ti awk dah zei ti awk dah ṭha atu cu Pathian nan hngalh cang amah zong nih an hngalh cang hna hnu ah zei ah dah vawlei kal ning hin nan kal i nan nun hi a tolh ṭhan nan nun a tolhmi a poi tuk tiah ti a pahnihnak i the heart of a pastor is to uphold the member to uphold the member ti cu member vialte an tolh tikah tolh lo te a tang le khan te vun tho an tolh nik vate vun tho member vialte kan thlarau le kan tolh mi kha tolh sual la lai ci a tang i tho hi the heart of a pastor a si ti pahnihnak hrawng kan duhmi hna si amen Amen. A pakhatnak ah thlen a piangthar lomi vialte an pianthar khawh nakhnga ding caah thlen a zia ṭha lomi vialte ṭha lak i thlen ai uah tukmi vialte kha teidor minung i thlen to change thlen kha pastor i kan rian ngan bik a si. America president a rak ṭuanmi atu Trump hlan a ṭuanmi kha Trump hlan a ṭuanmi kha Obama Obama hlan i sorry Joe Biden Obama le Joe Biden ka van Trump hlan kha ho da si kha Joe Biden Joe Biden hlan kha si Obama Obama nih policy ngai i a rak leih lio ah a rak hmanmi cu I will change America change Pyongle hmuh nganpi ka tuah lai tiah me rak leih ciammam i minung nih cun thlen cu duh tuk hna kha an men thlak deuh hung phan i nu kha pa a thlen dih hna pa kha nu a thlen dih hna kha bantuk thlen kha a ṭha lei in a ṭhalo lei ah thlen si pastor nih thlen ding ṭuanvo kan ngeihmi hi design a ṭha ko min design rawk i thlen khi si loin a ṭha lomi design a ṭhami thlen hi pastor duty si amen cu kan vun i thlen hnu ah hin minung hi kan tolh peng cu kan nun i a tolh peng a thli tein a tolh saupi a thli te a tolh hnu ah lenglang in a pawṭin in a tolhnak kha lang Pathian minung hna Pathian bia na ngaih ah hin zumtu tolh le zumtu tolh lo hi Pathian bia nan ngaihnak hin a thiang cu Nanmah zong nih nan kan khanh hmaan i zeitluk siaherhnak in dah mah pa hi Pathian bia chim ti kha nan kan thei pah kho ko lo ma? Ha? Pulpit cung kan dir i Pathian bia kan chim tikah zeitluk in dah kan siaherh ti hi nan theih khawh ko rua tiah ka ruah a tam deuh cu. A caan ah cun siaherhnak thinlung fakpi na ngeih si ahcun na thiam lo tuk zongah mi na thleng ṭhiamṭhiam. An kan zaangfak cu member nih hin. Thleng seh ti le kan duh tuk, chim le kan thiam lo, kan i palh, kan i kalh, kan thlan nih a kan tuk, kan than kha duk duk in luang siaherhnak le kan ngei chim awk le kan hngalh lo tikah member nih hin an kan zaangfak i zaangfah thlen hna nan i thleng. Amen. Siaherhnak na ngeih bak ahcun member nih hin an kan dah thiam tuk. Thawngtha chim ah ka ti tawnmi cu heart to heart, soul to soul, mind to mind ka ti. Thinlung le thinlung ai tong, nunnak le nunnak ai tong, thlarau le thlarau ai tong ka ti. Nunnak bak i Pathian bia na chim i siaherhnak bak he na chim a si siah cun hi member vialte hi an hrut lo. Kan pastor te hi phungchim an thiam lo ti an kan ti ko zongah siaherhnak bak hen a chim ahcun an rak khansa an nun ai thleng ko. Amen. Nun thlengtu hi biathluan sau sau phaful vung le veng theng nih mi a thleng lo nun bak nih mi a thlen. Siaherhnak bak na ngeih si ahcun va fuh lengmang hna law nikhat khat cu Bawipa na thlen ko hna lai. Hallelujah. Cu ai thlengmi balte hna cu voikhat kan i thlen hnu hin seh thil bang khin tikhin punghman tein kan kal lo. Zumtu nun cu kan kai, kan ṭum, kan kai, kan ṭum. Nihin i bochan tukmi hi khumvei ah bochan lomi zong si khawh si. Nihin ni chairman e secretary e keyboard tum e bangia kan in timi hna hi khumvei ah cun vawlei ri ah vak khawh a si. Kha bantuk nun a tolh tikah pastor nih ṭha tein zoh i tang i a bawh hlan ah kan he tiah cung i cawi hi pastor i kan rian a si. Amen. Amen. Kan member chungah zumtu na unau a nun a tolhmi nun tolh hi a ruang tampi um. Sipuai a tlak tik zongah nun hi a tolh ruangmang. Minung hi kan ti sawi dok a si cu. Khuasak tin tuknak nih a vun kan cereh bak ahcun nun hi duk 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 bak in a tla cu. Nangmah le keimah cu chim loin Abraham hmanh kha Kanaan ram i mangṭam a tlun tikah chuahtak bak lo dingmi ram kha a nupi ai lak i hnulei a chit i Egypt ram ah pur a phiar dawkaw. Minung hi kan khuasaknak ai vun in in can lo, kan vung dam lo, kan fale an zawt, sizung kal hau, phaisa cawi a hau, van kan zoh ah sang, vawlei kan zoh a pih tikah hin khoi a zei cu dah Pathian cu um tiah ti hi vuivai i nun tolh a fawi te. Kha bantuk ruang zongah nun tolh a fawi. A cheu cu thluachuah kan vun rel tuk zongin kan nun a tolh. A cheu cu member hnulei a ṭhumi vialte khi hmai zongah vun ṭhut tawn ve a hau. Hnulei tlang i ṭhut peng, ngakchia te hnulei tlang ah ṭhut peng, tlanval zongah hnulei ah, patun zongah hnulei ah, thla zong cam bal lo hnulei ah, hnulei peng i chuahka tein tar tiang ṭhut ahcun zeitindah na nei hnor nai taat khawh ve lai ee? Minung kan si caah thla zong cam ve hau, leng zongah vun chuah ve hau, rian ngeih ve hau, rian ngeihmi hi thlen peng a hau cu. Amen. Rian ngei hmun nih an ngeih peng i hmai ṭhu pang paoh hi hmai an ṭhu cun khi ka khi carik nan kai dih colh lai khi ka khi carik nan kai. Ka fale ka timi hna cu ka fale Khrihfa nan si cang hnu ahcun zei khom selaw a hnu bik i ṭhut caan kha um ve phung si ko nain nan chuahka tein a dongh tiang thih tiang hnu bik tlar i a ṭhumi si hi cu nan thlacamnak si hram hna seh tiah ka ti tawn hna. Pathian minung hna member kan zoh tik hna Khrihfabu chungah hin a ṭhu pengmi khika ṭhut peng hi nun tolhnak a fawite. A nun a tolhmi tete hi fakpi an nun a tolh hlan ah cawi ding hi pastor i kan rian a biapi bakmi a si. Hallelujah. Hallelujah. Ahhin kan naunu hi Zaza hi a kan bultawl i Zaza nih a vun kan bultawl ah hin cun hringtu nu le nih a kan tlangtlak dih ti phun khin kan um i amah hi kan hauh, chairman pa hi kan hauh hi kan pastor hi kan hauh an kan bultawl kan hna ngam tak nain zian nan pa hi pumh ve lo ka ti. Kan pa cu biakinn tiang cu a ra nain a chung lu ngai hai ziak deuh rih lo e ti. Zeitindah nan pa kan sungh atu hi ka lungre theih cemmi cu nan pa hi zeitindah biakinn chung kan luhpi kho lai ti zaza he kan i ceih lio si ko lo ma. A motor tal hin biakinn motor hmang ti lo khan zaza nan pa motor bak lawng hi cit kan duh ti u selaw zeitindah biakinn ah kan ratpi kho lai ti atu hi ka buai mi si. Ka hlan ah nan rak buai tuk cang ko lo ma. Ha? Nan buai tuk cang ko lo ma. Kei cu khual ka si. Khual ka si. Zaza nih a kan bultawl midang kong kha amah kha usa ka pek kha si lo. A dang cu kan hngalh hna lo ca khan an pa ai pumh lomi ka ruah tikah ka lungre thei tha lo. A piang thar lo ka ti lo, a thar ka ti lo, a zei ka ti lo. Biakinn chung luh a duh lonak a ruang hi nan hngalh i America kal ai vun i timh lai i a program ai vun i kulman nak khan a vung ung i biakinn a phan lo. Ai kha am ta am ta to Pathian hi kan unh ngam lan lai maw? Ha? Pathian a unh ngam mi nan um lai maw ti kha ka vun ruah tikah an pa biakinn a phan ve seh ti kha ka duh. Zeitindah kan ti a ṭhat lai ti kha ka ruat. Cu bantuk cun pastor nih kan va hrim ṭhan khawh le hrim ṭhan khawh lo kha cu Pathian kut ah pei um cu kanmah nih cun zei cu dah kan va tuah khawh. Sinain pastor thinlung cu a nun a tolhmi tolh lo i a tang i domh bak hi kan rian nganpi si ti kha the heart of a pastor ti from kan duhmi hna si. Amen. Amen. Pastor ka ti tikah pastor lah kha pekmi theng kha si loin zumtu upa vialte kha pastor khan hei chia dih ko. Paul zong hi pastor nan si lo bu zongah ṭuanvo kan ngei dih ti khan vun ngai law a sung deuh lai ti hi a pahnihnak ah the heart of pastor vun hrawm kan duhmi hna si. A tang kha van zoh hmanh law nannih nih cun e ti ni le thla le kum le khua caan kha nan ulh hna ti. Mihi ni le thla le kum le khua caan timi hi Sabbath te hna ulh kha si. Sabbath ni le caan puai pawl ulh kha chim duhmi si. Sabbath nan ul, ni le thla nan ul, zeitik hmanh ah ni le thla hi nan ul lai lo e ti. Ni le thla ulh hi, ni le thla ulh paohpaoh hi sal tang i phung kan kaltakmi tang i va luh ṭhan khi he khin ai lo tiah Paul nih a ti hna. A tang kha vun tolh hmanh lawm. Nannih nih cun ni le caan le kum le khua ah kum le caan le ni le thla nak ah nan ulh hna. Nan caah rethei in rian ka ṭuanmi hi pakpalawng a si sual lai tiah nan caah ka thin a phang ee ti. A pathumnak i the heart of a pastor cu he fear that his labor will be in vain. Pathian thawngṭha bia chimmi vialte hi amah a um ti lo hnuah a vaivuan lai ti hi pastor nih a thin a phan cemmi a si awk a si. Nan si cio ko lai dah tiah ka zum i ahopaoh chimtlak lo rianṭuannak kan ngeihmi nih nang hi kan um ti lo hnu in a vung vaivuan lai ti kan phang cio dih. Kan hnulei ah khan kan naunu pakhat sianginn ah rak kan leng i kan sianginn hi a bi te cu si a kaupi cu si lo nain inn hnih caan phio inn tete khi inn li nga khi kan sak. Khin bawlung kun le zei le zei te khi kan sak i a hei zau i ah sia cung nan rianṭuannak hi a rak men ṭung lo zeitin dah mah inn tete hi nan sak cawk tete inn chiahru tete khi kan sak ah kaan hmun nan ka pek ve hau nanmah lawng nih nan ti cawk lai lo ti khin a hei kan lawmh a hei kan fak kan rianṭuannak kha zo a hei kan conglawmh a ṭin lai ah khan a bia vun chim dih cun a timi cu pei mu mi hi sia cung te nangmah na tar lai mu na upa te lai nan dum hi mi siang na sak mi hi bel le chun feu na khat ti te lai nangmah na um ti lo nu cun na fale ne zei an ti ti ko lo ti te khan a ṭin lai ah khan a ka ti tak Mah ka ṭin khan aw, mah kha a bia kha a sullam ka run kheu ma tikah ka mitthlam khin ka vun um ti lo burbuk le khi ai vun can dih ding ka vun ruah tikah ka tha khi te a vung chia. Ma cu nu kan nau nu bia te nih khan ka nun kha vun ka ei ngai. Tahchunhnak ka vun lak duh bia khi si. Kan inn ah rianṭuanmi cu khi pei ko te cang ai khom ngaw te khi si. Sinain kum saupi kan nupa in kum saupi kum 20 le kum nga chung kan rian i rian kan ṭuannak hmun tin phawko te kha kan um ti lo hnu ah a rung vaivuan lai ti ka phang. Khakha cu vawlei thil a si. A vaivuan zong Pathian a poi a timi si lo. Paul nih a vaivuan ding a thin a phanmi cu thawngṭha biatak a theimi vialte hi velngeihnak thawngṭha nan comi vialte hi tlawmpal ah cawnpiaknak dik lo a ra lai i nan run vaivuan lai ka um ti lo hnu hin velngeihnak thawngṭha chim a dong lai ti kha a phan tukmi a si. Amen. Amen. Pulpit cung a dirmi pastor vialte nih hin biatak biahmaan kilvenmi bak hi felfai ten kan ngeih ding le kan nun chung kan kilven ding le kanmah kan nun chung lawng si loin passing kan hei chanhmi hna nih zumh awk a tlakmi kha passing an hei chanh i vawlei a hmun chung vialte kan chimmi biatak hi a hmunh ding hi Pathian nih a duhsakmi si. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei cung ah hin cawnpiaknak phunphun nih Mirang holh cun ism ti kan ti. Fundamentalism, liberalism, Pentecostalism, lism, lism kal ning kha tampi um. Vawlei cungah liberal kha vung tiah ṭhawn caan a um. Kan liberal kha vung tiah a zor i evangelical nih a vun tei caan a um. Evangelical kha Pentecostal nih a vun chilh khuh caan a um i vawleicung cawnpiaknak hi cungniam, cungsang, cungniam, cungsang tiin ai thleng peng. Cu ai thleng pengmi lamthluan ah nihin i biatak kan chimmi hi kan um ti lo hnu ah biatak kan in hrawmhmi hna hi passing nan vun i chanh chin i vawlei a hmun tiang biatak hi ticawh loin Khrihfabu nih an run dirpi ding hi Bawipa nih a duhmi le Paul nih a siaherhmi cu a si. Tutan ah hin Pathian bia kan hrawmhmi hi kan hrawmhmi hna hi Paul nih a rak chimmi bak kha merh lo tein suaisam lo tein ka thluak cawh lo tein Paul chim ning bak tein nan sinah ka chim ṭhan. Atu bantuk Paul nih a chimmi a chim ding tein nan Khrihfabu ah chim a si lonak hi caan saupi a si lai tiah ka zumh. Amen. Hakha Laitlang ka chim ahcun atu ka chimmi bantuk hi Baptist bu ah zeitik hmanh ah chim a si lo. Atu Malay ram lawng ah hin chim a si cucu a pawṭin in chim hau ko. America Baptist ah zei maw atu ka chimmi biatak hi chim a si. Kha hlan vialte Laitlang Baptist ah vel ngeihnak thawngin khamh kan si, nawlbia tuah ai tel lo timi zeitik hmanh ah Baptist Khrihfabu ah chim a si bal lo cu nan hngalh dih ko cu teh. Caan saupi biatak Paul nih a thinphan tukmi kha Lairam ah a tling taktak tinak khi si. Bawipa ṭha i nannih hna Paul nih a thin a phanmi, a vaivuan lai ti a phanmi biatak nan vun theihmi hi Bawipa nih vel a kan ngeih caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Satan nih hin pulpit cung hin Pathian biatak hi luang ti hlah seh, tla ti hlah seh law, lungmawng rual nih hin biatak hi thei ti bak hna hlah seh ti hi dawkaw a duhmi a si cu. Paul nih a thin a phan cemmi cu Pathian rian ka ṭuannak i velngeihnak thawngṭha ka chimmi hi a rung vaivuan lai ka um ti lo hnu hin a rung rawk cat lai biatak a phuangtu an um ti lai lo ti hi a thin a phan tuk ma si. Cucu the fear of a pastor. Pastor diktak nih a ṭihmi cu biatak hi kan Khrihfabu in a rung vaivuan lai ka um ti lo hnu hin hi mino tete nih hin an run vaivuan lai ti hi pastor pawl nan thin a phang ve lo maw? Kan inn hi kilven a tlak lo, kan rianṭuannak nehnak he kilven a tlak lo, kilven a tlakmi cu ticawh lomi velngeihnak thawngṭha lawng si. Hallelujah. Hallelujah. Cucu the heart of a pastor cu si ti hi hrawm kan duh hna. A palinak le a donghnak hi pastor thinlung cu a si ti cun 12nak khan ka vun rel lai i U le nau hna, kei zong nanmah bantuk i kaa can bantukin nannih zong keimah bantuk ah cang u. Sullam cu kei zong hi nanmah nunphung vialte kai hrawm. Kei hi Jew ka si cu tiah Paul nih a ti. Jew ka si i Jentail mi hna sin i thawngṭha ka chim tikah kei zong nanmah bantuk ah kai can bantukin biatak kan chimh hna nak ah le biatak ka ṭanhnak ah hin nannih zong ka lo ve u ti. Kei zong nih kan lawh ve hna, nannih zong nih ka lo ve u law ti. Hallelujah. Cucaah cun pei Paul nih a timi cu Jew mi hna sin kum ah Jew mi hna sin bantukin ka um i Rom i ka kal tikah Rom bantukin ka um a ti. Thlen khawhmi nunfang kinglang bantukin kan i thlen khawh dingmi nunphung tampi um. Thlen awk a ṭha bak lomi biatak um fawn. Zeidah thlen awk a ṭhami si cun tahchunhnak ah thil hruk puan eih te hna hi nea deta a lei in fawi tein thlen dingmi khi si. A luancia kum zeimawzat ah khan a thi cangmi Doctor Tlangpi i Doctor ho si cu Kawl zong i Pathian rian a rak Doctor Cuai Sang kha Tlangpi kan pa Doctor Cuai Sang kha Rangoon ah Kawl lakah thawngṭha rak chim. Thawngṭha rak chim i minung tampi rak hauh caah zeitindik Laitlang mi kha rak sawm ve hna maka tasin khan makha sawmnak kha ka sinung phan ve ka va kal ve ta maw Kawl lakah ka va kal ve i Dr. Cuai Sang te rianṭuannak tang te khan hawi hnuzulh khan pating lei ah thawng chim ah Kawlram ah cun ka kal ve. Nu pathum hen nu pahnih hen ka chia i kei kha khawng sawng ka si. Hiti thamin sa i to ah khan cun Kawl holh kha ka thiam ko mi khi a lo. Ka thiam lo ka ti hna i saya ya bare saya bama lu to ren ka ti ma to bu ma ya bu ka ti le nan du lo khawng sawng ka ti e kan vung phak khan sia su tawng pe ung an ka ti inn kan vung phak bak khan elo thlacam cu a phun dang cu mu a thok khi cu ka thiam mi lo nain A donghnak kha ka chei bak ti lo. Rak ti bal lo le rak theih bal ve lo ahcun thei ti lo. Ka vun cam hi cen bak hi ka cam. A zei ka cam zong ka thei lo ma khan ka siamah te nih khan Kawl holh i Kawl Pathian bia ka chim taktak bal lo kha an vun ka thei i ah sia sorry khun lo ban ka ti an ka nawl. Kan pathum te cu phungchim ah kan kal. Inn khat hnu inn khat khan phung kan chim. Kei cu Kawl holh thiam lo ka si tikah nu pahnih kha ka zulh hna. Ting te ting sin khan kan ka le an biachimmi kha Kawl cu si fomnak an thiam tuk. Nain an chimmi bia kha a hmaanmi pakhat hmanh um lo. Hmaanmi pakhat um lo cu Pathian bia le khamhnak kong kha a zeihmanh an chim thiam lo. An Kawl holh kha ka ngaih ka ngaih ka ngaih chun i tlak ni khat ka ngaih. Thaizing cu keimah nih ka ti chun ve tuah lai ka celh ti lo. Makhan aw ṭhal cu ka vun kau ve i an i hnihnak cun ka ṭhuat i zei khuate thatham ah cun ka au ve ka ta zarh khat chung ka aw piti lakin inn khat hnu inn khat in Pathian bia kawl holh in ka chim. An khuami kha interview an vun tuah hna i na ni sia siamah te zeidan lo balu le chene ti ka si. An timi cu nga do sia ayan yaine an ti. Kan siapa cu a yain tuk an ti. Ziah an ti. Alo sia bawngbi wat e an ti. A yain tuk in rak ka hmuhnak kha zei si te cun kei kha bawngbi he phung ka rak chim ai. An i duh ning ahcun lungzi te kha hiti te hiti ti te ti ma cun khola te ka kalan ngei lomi hngawng bul te kha rak i hruk ding kha rak si ai. Kei ka thei lo bawngbi he bak cun ka tong ai ma kha bawngbi he phung rak chim kha ani ca cun ee ngaih phun ah khin an rak rawl lo kawl kha te ahcun asi ahcun ma kha kha rak hngal ning law lungzi te kha hiti te khan rak fenh piak ding kha rak si hnga. Lungzi le bawngbi i thlen kha cu nea de ta lei khan i thlen tuk ding si. Tahchunhnak ah nina tuzan ah pulpit cungah keden kai den nan rem lo phun a si ahcun ka keden kai phoih lai. Kha pawl kha zulh fawi te a chene ya in thlen fawi bawngbi man nan duh lungzi man nan duh necktie taih theng nan duh ahcun thangzan cun kai taih cang lai. Ka bawng ah silo sile jean bawngbi hruk ning law phung ka chim i hna an hnawh hna ding si jean bawngbi kha nan duhmi bawngbi khan kan thlen piak hna lai. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah thawngṭha ka chim i cawnpiaknak an an pulpit kha a thu leidip he a khua ka chim ahcun nan khua zong ve sual ah mu. Leidip he khan um i bawngbi a nak deuhmi le a thiang deuhmi hruk ahcun zanlei cun leithuang ṭin khin ṭin ding khi si. Maihri kha kai put tikah hin a ka zelh i a ka pawl dih i hnawh cawk che lo. Mah tikah khah zei kan ti hnga jean bawngbi kai hruk lai i a poi nan ti maw ka ti hna. Poi lo poi lo an ti ma khan jean bawngbi kai hruk i jean bawngbi he chun chun zan zan ka cawnpiak hna. A rem an ti ko caah jean bawngbi ka hruk piak hna. Tuzan ah hin jean bawngbi kai hruk lo a ruang cu jean bawngbi nih khan an donh hna lai ti ka phang cu. I a jean bawngbi hruk le a necktie le a coat le a suit le banbul le hngawng ngei le hngawng ngei lo pawl kha ne de ta a lei in thlen ding si ko a poi lo ma kha pawl kha cu kha cu fawi tein Rom na kal ah Rom design khan um ding Kawl na kal ah Kawl na kal khan um design khan um Lai lak ah Lai lak khan um ding si sinain thlen a ngah lomi cu a biatak tu kha cu Kawl zongah khoika zongah Rom zongah Asia zongah khoika hmanh ah vel thawng khamh na si ti cu thlen a ngah lo. Amen. Amen. Cucu Paul nih a thin a phanmi cu Pathian bia ka rak chimmi hi a vaivuan lai ti a phanmi cu a si. I a vun nolh i hleithumnak ah nan sin i a voikhatnak ka rak phak ah khan ka rak zaw ciammam i makha ka zawt bu te zong khan nan sinah I preach the gospel thawngṭha ka chim peng ee ti. The heart of the pastor cu to preach the gospel without any compromise. Zeihmanh pawngkam zoh lo tein a bia bak kha ningcang tein chim hi the heart of a pastor si. Pathian minung hna kan upat hna lo si hrim hrim lo. Nan zatein kan upat dih hna. Keimah cu mi zei hen ka si? Nangmah upat lo dingah keimah cu mi zei hen ka si? Kan upat bak. Sihmanhsehlaw a bia kong ah cun lungtum le thingtum tluk in kan hmuh. Si ko. Minung tisa cun kan upat tuk, kan upat tuk. Kei cu zeihmanh ka si lo caah upat lomi ahohmanh ka ngei lo. Kan upat dih hna. Sihmanhsehlaw Bible kai put i pulpit cung ka dir ahcun na degree zong ka hngal lo, rak ka ngaithiam. Zei degree na ka lak zong na, na lak, na degree kha ka upat ko, na thiamnak ka upat, na chawva ka upat, na fimnak, na santeihnak kan upat. Sihmanhsehlaw nangmah ruangah ka chimmi biatak hi kaa khat zong ka merh kho lo. Amen. Na duh si le ka chim lio ah siapa za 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 ngol ka ti lo, dai tein ka ṭin ko lai. Nan ka thlah duh lo si le ke tein ka ṭin ko lai. Oh, cucu a um tu ning kha si. Mah ca cun zeidang ah kan upa ti hna, zeidang ah nan nawl ka ngaih khawh dih, ṭhu nan ka tinak ah ka ṭhu lai, it nan ka tinak ka it lai, khual ka si ṭha tein kai hngalh. Siapa na duhmi chim an ka ti tikah aw ramdang kan khai a phunphun chim phung zong si lo ti hi ka policy si. Nain Malay ram ka rat tikah a thuh nawh tin maw ka ruat lai u ci. Lai lei ah kan pastor pawl ka timi hna cu khuate lei khual nan kal tikah sa zong nan ram lai lo ti tiang na cawnpiak mi hna ka si. Evangelist hi sa nan ram hrimhrim lai lo a ruang cu Lai lei contact ka chim i Malay tu cun a si ti lo ee. Lai lei ah minung pahra an um i khual kan tlawng hna i kan va tlung hna i ar hi ngaw tein kan thah. Fanu le fapa tete nih coka an kan hngah, innpi an kan hngah, kan i coka rawl kan ei. Mah hi pakhat nih a vang thlir, pakhat nih a thial thil a dih. An fale zeidah an ei lai? Ei dih piak dih kha hruh bak si. Kei sa tam dong lak ka zoh ko hna ka pastor pawl kha mu. Ei nan duh si le inn nan tlun tikah nan nupi le nih kawng khat cio in thah piak hna seh a kawng ning zong khan ei a poi lo khual ah cun fim a hau siapa na duhmi coffee chim ti te hna khuatelei hna Starbucks ka duh i ti ter law a ummi te kha a ummi te kha a ṭha ko tiah khual cu khual bantuk tein um ding si. Inn ah zeitin a um kha kan hngal lo nain khuatelei na kal ahcun an in phah piaknak hmun ah khan ṭha tein it. Lamkam i nih lo ma kan van ṭha chungah ṭha tein it. Holh hlah. Rawl ei an in ti caan ah kal ei an in ti lo ah kan pawṭam te coka i hel hlah ma cucu pastor pawl kei ka cawnpiak ning hna si. Sinain makha kong ah khan cun ṭhu nan kan tinak kan ṭhu lai, kal nan kan tinak kan kal lai, khual kan si caah khual cu khual bantuk tein um ding si. Amen. Sinain zei ah dah nan ka mawngh khawh lai lo cun a bia chimnak caan nan ka pek ka dir cang lo cun hrem lo ka lo cang. Rangtum hrem lo ka lo chak zeihmanh um ti lo. Bible ah ai ṭial ning bak te khan ka chim lai. A kan daw tuktu, a kan bultawltu duh lo a si zongah zeiti awk dah ṭha. Na kan ngaihthiam lo le nangmah ta nai thlen hauh ko. A bia cu a bia ning tein chim hau ko. Amen. Amen. Cucaah Paul nih a timi cu kei ka lungtor cu thawngṭha chim kha si. Ka zawt zongah ka chim lai, ka dam zongah ka chim lai a ti. Atu tan Paul nih Galati thawng a chim hi a voikhatnak a rak tlawn ah hin a zawt pah buin chim dawh si. Ka zawt pah hmanh ah khan thawngṭha ka chim e ti. Hallelujah. Hallelujah. Mah pulpit hi thawngṭha chimnak bak a si. A bia chimnak bak a si. Ti cawh lo tein a bia chimnak hmun a si. Hallelujah. Hallelujah. Mi phanak zong a si lo, mi lungtonnak hmun zong si lo, a bia chimnak hmun a si. Hallelujah. Cu a bia cu kan chim lai. An khawng an khawn a si si le an khawn ve ko lai ta. An khawn lai i pei nai thlen fom lai cu. Amen. Nathan bantuk khan kan um hau. Nathan nih David siangpahrang pa kha belheng in tuan bia chim i miṭhalo pa na ram ah um bangia bangia David nih bia vun ceih a kut ai tum i nangmah bak hin na si a ti bantukin a bia kha ningcang tein kan chim ko lai i kan i dawt lo caah si lo kan i dawt ca tu a si a bia nih khan in khawng ko seh a bia nih in deng ko seh makha an dennak khan dakaw na cawh ṭhan lai kung no a cawh lai cu hallelujah hallelujah cucaah the heart of the pastor cu to change the member to change the member a pahnihnak cu to uphold the fallen brothers a tolhmi cawi hi the heart of pastor cu si the fear of the pastor cu pastor nih thinphanmi cu Pathian biatak ka chimmi hi a vaivuan lai ti kha a phang. The heart of the pastor cu to preach the gospel all the time. a caan a rem zongah rem lo zongah a biachim hi pastor lungput a si awk si ti hi hrawm kan duh hna. Mah cucu a dot khatnak si. Dot hnihnak cu nanmah kong kan chim ve cang lai. Cucu makha ka chim chung kha anih pahnih khan lungre rak thei tuk i atu cu nan thaw thang pin chuah cang Khika lei khin nan zoh chih ve cang hna atu kha ka chim chung vialte kha nanmah pahnih bak kha an in zoh hna. Hram kan vun duh tuk hna nain a zei te hmanh khan hram awk ka hngal ve hlei lo. Hi ti vun dir zong ah khan a ṭhu hlei ding si lo caah a paw ṭin ka chim chung kha an in zoh bak hna cu. Mei ye hin an i kaih maw kaih lo ti kha khumvei kan la ti hna lai ma la ti hna lo ti kha makha bakhan an in tah mi na ka zaang nan fak zei ti awk ṭha hlah. Atu cu zaang dam tein um cang. Tu cu khika lei zoh hna pakhat hnu pakhat khan nan zoh ve cang hna lai. Atu cu the hearts of the member, member vialte nih kan lungput seh. Atu cu an zaang dam tuk. Sia cu hrim a zaang dam tuk. Khika lei khan na zoh cang lai. Ral ṭha te bak hin na zoh hna lai, fakpi na zoh hna lai, na zoh hna lo sin ka lungtling ti lai lo kha. Sia cun caang 14nak khin the heart of the member kha van thawk i cun ka taksa in ka tuarmi hneksaknak kha nannih nih zei rel loin nan ka um lo i a hlawt zong nan ka hlaw lo. A sullam cu a rak zaw, a rak fak i mihi a zawt a fahnak hi zei ah dah ruah ti cun mit pawl nih Korin ah ka taksa chungah hling um i Satan hling um i thla voi thum kheng te ka cam i Pathian nih ka vel na ca a za ko a ka ti tiah a timi zawtnak kha mitfah a si tiah an ti. Mitfah a si an tinak cu atu a tanglei a vun chimmi hi si. Paul nih ca kuat tikah ka rak derthawmnak le hneksaknak ka ngeih lio ah khan zeitik hmanh ah nannih nih khan nan ka hlaw lo. Sihmanhsehlaw hlawt lo lawng si loin Pathian vanmi bantukin le Khrih Jesuh bantukin nan ka zeiti nan ka cohlan ti. A pakhatnak i the heart of the member cu to receive your pastor like angel of God or Jesus himself. Member vialte kan lungput cu kan pastor te hi Jesuh bantukin le Bawipa vanmi bantukin kan cohlan hna ding hi the heart of the member si. Amen. Amen. An zaang dam deuh cang ruang ti sia cung zong a hmai vung panh deuh mi ka lo. Member vialte nih kan pastor te hi vanmi bantuk bakin nan hmuh hna awk a si. Jesuh bantuk bakin nan hmuh hna awk a si ee ti. Paul nih ka zawt ka fah lio ah khan dawt awk tlak lo zohkhenh har ka si nain nannih nih cun Jesuh bantukin nan ka ruah i nan ka cohlan ee ti. Vanmi bantukin nan ka cohlan i you honor me, you respected me. Nan rak ka upat tuk. Zeitluk in dah nan ka upat te cun Jesuh rung ṭum selaw khin Jesuh nan upat bantuk hnga ding khan upatnak ka co ee ti. Amen. Amen. Member vialte hna, pastor ṭuanvo kan chim i na zaang dam ngai atu nangmah ṭuanvo hrawmh kan duhmi cu na pastor te hi Bawipa vanmi bantukin upat ding hi na ṭuanvo bak si. Amen. Amen. Ramdang i pastor ṭuanmi hi zakhat ah yakhai hnung tam deuh hi na lung yoka nan thi ti si. Pastor papo hi na lung yoka nan thi dih. A ruang cu deacon hi an celh hna lo, member an celh hna lo ti si. An celh hna. An din chukcho hna nak ah pastor te hi na lung yoga an ngei dih ti si. America lei pastor pawl kan-nih lai lei hi a zei khom a zei khom a si ah phungchim kan va thiam lo nain zeipi zeipa kan in hrawmh kho hna lo nain pastor le saya te nan upat ning tu hi cu a sunglawi bak hi maw run philh lai ui ci. Amen. A taktak ahcun nan pastor te hi upat tlak kan si lo. Phun dang a vun ruat lo. Kan mui kan sam in, kan fim kan thiamnak in, kan in chimhmi hna biatak in, kan in chimhmi hna Bible hngalhnak in upat kan tlak maw ti cun upat kan tlak lo. Sihmanhsehlaw kanmah sining nih a hlawh lo hmanh ah Pathian min tein a dirmi kan si caah Nan kan upat lo ahcun nanmah ca tu ah hang a kha. Amen. Amen. Na ka zum lo ahcun na pastor kha lungre thei takin va tuah hmanh. Na lam ah thluan bak ahcun ka bek bak si lai. A tueh cung i vun chim ka cu ai dawh lo caah maka tiang lawng kha ka chim lai. Na pastor pa a va thiam pek thiam lo pek ah tia lo tukin dah rian a tuan ti dah lo i amah te cawng a thai ceomo ko nak ah lungre thei tuk le vansang le ningzak tuk in na tuah siah cun na hang a thlum a thlum ahcun a mak lai. A ruang cu Pathian nih a rian ṭuantu ding a kawhmi hna hi a thawmh hna ning phundang te a si. Cun vun hrawmh ta kan duhmi hna cu kei hi evangelist ka si cu. Kei evangelist ka si i annih evangelist an si lo cu. Evangelist an si lo i annih cu nan hram te ah an ṭhu zungzal i an in hngah hna. Nau a chuak an ti an ra. Ai kan zaw an ti an ra, kan thi an ti an ra. An in bultawl hna. Kannih evangelist lam cu Sermon kan i tuah kan i tuah i khuazakip kan tlawng. Nan motor ṭha kan i cit, nan rawl thaw kan ei, mi vialte upatnak kan co. Na vun thei fiang ma? Fiang ko lo mei? Kei hna hi maw ka upat lai ci. Kei cu nan sin ka caam chung ni nga ruk nan ka dawt kha za de diam, za de diam, ka zun in maw run zo lai ci. Nan dawt hnga dingmi hna cu nan hram tein ei a taktak ti cu kei hna hi kan ka sawm u law pastor ka cah u law ti kan va duh tuk ko zongah caan kan i pe kho theng hnga lo dawkaw. Pu Du kha cu zia deuh nan nih cheras le bang cu a boruak a phundang deuh hi. Hika te hna an in umpi peng mi na zarh fa te an rat mi hna hi a fawi ṭung lo. Mah ca cun kannih chikkhat te rami tham cu dawh tein kan thil ngeihmi lakah a va ṭhat pek kan thil ngeihmi lakah ṭha bik kan i hruk dawh tein ti le rawl nan kan pek dih hnuah saṭal te nan hmai kan rai kan au kan in phomh kan in phomh hna ninga kan phomh hna le ka ṭin le rak dawt awk ka si ṭung lo nan dawt hnga dingmi na cu anmah tu khan si hallelujah nan kam tein an bawh hna nan zawt nan fah nan i lawmh nan ngaihchiatnak vialte an hrawmpitu hna cu kanmah evangelist kan si ṭung lo anmah hi pei an si cu Pei tham cu kan nih tham cu kan in campi chung hna rawl khim te nan kan pek kha a za tuk a za tuk ṭha tein kan thlah u a za babai kan ti u ma khan cun kan philh u nanmah le nanmah kha nan run i dawt ding si amen amen nan run hmaizah ding bak mi hna cu nan hram te an khal mi hna Nan ngaihchiatnak vialte ai hrawmmi hna, nan ruak kam ah ṭhu hnga dingmi hna, nan ningzahnak le nan ṭhatnak vialte an hrawmpitu hna nan pastor te hi nan dawt bak hna cun Pathian dawt si. Pathian cu ka dawt tiah a zei hi dah na dawt lai? Pathian cu hohmanh nih kan hmu bal lo, khikhi ma na dawt lai? Khikhi dah na dawt lai? Pathian dawt ti cu a min in a rian ṭuantu hna dawt khi pei si cu. Hallelujah. Hallelujah. A pastor te a nawnnokmi member an lam a tluan lo ning hi a mak tuk ti tiang kha kan vun hrawmh hna lai. Tahchunhnak chim cu ai dawh lai lo caah kha vial khan a sin khatnak kan lai. The heart of the member cu zei si? To honor, to respect a pastor. Kan pastor te hi upat bak ding, hmaizah bak ding an si ti hi nang na rian hrawm kan duhmi hna si. A pahnihnak ah the heart of the member cu van zoh hmanh law a tanglei kha Jesuh bantukin nan rak ka cohlan ti hleinganak kha zeikun cu dah nan i lawmhpimi thluachuah cu a si zeicahtiah nan kong i tete ka khan tawnmi cu hei si kho seh law an mitmu hmanh khoih in pek an ka ngamh hnga tiah dawkaw nan kong ka chim tawn ee ti an mitmu hmanh khoih i pek an ka ngamh hnga a timi hi Paul hi mitfah a ngei tiah an ruahmi si. Paul nih Korin khua i ka taksa i Satan hling ummi kongah thla voi thum kheng te ka cam i hi Satan hling hi ka lakpiak ko tiah ka ti nain Bawipa nih zeiti ka vel hi na cah za ko tiah a ka lehmi kha Paul hi mitfah zawtnak a ngei rua tiah theologian tampi nih an khat hmannak cu a cakuat dang an zoh tikah a si. a si zong si dawh a si. Cun a tanglei na zoh cun cakuat ka ṭial tikah ngan pipi in ka ṭial tiah a ti. Ngan pipi in a ṭialnak a ruang cu miṭha nih cakuat caan ṭial tikah ngan pipi in ṭial ding si lo. Hawi hlei ngan pipi in a ṭialnak hi Paul nih a rak ngeihmi nganfahnak hi mitfah si rua tiah theologian pawl nih an ruah i hihi hmaan dawh zong a si. Paul a mit a rak fah tuk lio caan ah member nih an rak dawt tuk i hei si kho selaw an mitmu bak kha i khoih i Paul mitmu ah khan an mitmu tiang kha hlut le nun hrawmh kha nan rak ka ngamh tiah dakaw nan kong hi ka chim tawn cu tiah ti. The heart of a member cu zei a si? To share your goods to your pastor. Thil ṭha na ngeihmi na thluachuah hi na pastor na hrawmh hrimhrim lai. Amen. Amen. Nan pastor te nih an i hrukmi thil le puan hi nanmah kut neh a si ve maw ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Kan pastor pa kut ah khin nan neh nang um ve maw? Thih tik lawng hi sia cung ti awk a maw na ti. Na nih nang i member nih hin na thil ṭha tuahmi le na kut chung i a chuakmi thluachuah kha na pastor pa nih a teh a hrawm. Lahkhah nan pekmi kong ka chimmi si lo. Lahkhah nan pekmi pinah khan na pastor hi na thil ṭha thluachuah na hmuhmi na hrawmh ve bak ding hi member vialte kan rian a si. Amen. Amen. Zei vial dah nan pastor te hi na von hrawmh hna? Hrawmh ding hrimhrim hi Bible nih a kan cawnpiak. Paul nih Biakam Hlun facang ciltu cawtum kha tahchunhnak a lak i hlan lio ah facang cu cawtum in rak cil si kaw caw in facang a cilmi cawtum kha a hmur va ṭem hlah ti kha nan hngal lo maw ti. Facang a cilmi cawtum cu a hmur na ṭem i a cilmi facang chung i facang zi tal a facang tal a ei pah ve lo ahcun zeitindah rawl lo cun facang cu caw nih cun a cil khawh lai. A cilnak i a hmanmi facang le facang zi kha caw nih a ei pah hrimhrim awk si. Cucaah thawngṭha chimtu pastor te hi an chimmi thawngṭha chungin a chuakmi thluachuah hi an ei an din ding hrim a si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Rawl kawh kong he ka vun chim ta hmanh lai. Nan rawl kawh lungput ka vun thleng ta hmanh lai. Thlen khawh le thlen khawh lo cu nanmah nawl si lo. Lai lei ah rawl an kan kawh tawn i an kan kawhmi khi zei dah si ti cun thluachuah kan hal piak hna seh tiah rawl an kan kawh tawn. Mikhi thluachuah rak kan hal piak hna seh ti rawl an kan kawhmi khi biakam hlun kal ning a si caah biakam thar he cun ai kaih ti lo. Thluachuah hal piak duh ah nan pastor te hi thluachuah ti rawl run hrawm hna hlah u. A ruang cu anmah hi thluachuah pe khotu an si lo. Nanmah le anmah hi ṭantu nan si i Khrih thlarau an ngeihmi le na ngeihmi kha ai khat ko caah anmah nih khan thluachuah thar an in hal piak hlei hna in na hmu hlei na hmu hlei lai lo. Amah belte rawl na kawh lainak a ruang cu na tuukhal a si caah na ngeihmi thluachuah kha na hrawm hna ding si. Amen. Rawl na kawh hna tikah kan pastor pa kan ti hi ra ding ve hrimhrim kan rawl rai ve hrimhrim ti kan duh i rawl kan in kawh ti khan nan lungput siseh. Amen. Thluachuah rak kan hal piak ti ruah khan si loin na rawl kan rawl le kan ti le thluachuah kan hmuhmi hi na ei ding hrimhrim si. Kannih cu na lo na dum kan si ti hi member pawl vialte nih kan pastor te kan hmuh hna tikah kan lungput a si awk si. Hakha inn lakah kan vak i innkip thlacamnak kan kal tikah lakphak tiin kan din tikah hin ka di a riam tuk. Hei ti ko usalaw kannih cu Pathian le nanmah hmannak thawng hin ramkip ah khualtlawngmi kan si. Coffee thaw thaw a tep balmi kan si. Coffee thaw, coffee a phunphun a dingmi kan si tikah cu i Hakha vung tlun i Lai lei i coffee din kha cu hei tuak ko u. Kan vun leng hna i chunitlak te tappi cung an rak hmunmi khaya u zing i a tlok tuk cang i a lum phutphatmi kha kal ralkap hrai hringpi ngawpi khan vun lak kuang an vun kau i cini le thilbuar si hmunkhat an chiahmi kum hnih hrawng a hlun cangmi kha an vun lak. Cini kha an vun lak i mah cun nuhsi bu an phonak a sau tuk cangmi fihlik nih zeimawzat a ei a tangmi kha caku phaw an nenhmi kha phu tiah aho nih dawp bal si zong hngal hlah ho paoh nih an dawp i a ne tangmi kha tikor hmawm pahmi zong khaini hmawm pahmi zong nih khan phu tiah chem tu si nan hngal viar ko kho a zei cu maw hngal lo phun cun nan vai umter mah kha an vun chaw i ralkap hraihring ahcun tisalum phutphat cini cu keu thum hrawng kha korong korong an vun ti lum phutphat a thlum ding hi a thaizing tiang thurtlung a va phak tiang thlum ding khi si mah cun nuhsi kha pel ten cu a hring zong khan vung chuak hrai cun vun la vun kan di vun di na cun mu kan i te aya ta phun dang te khi si din piak lo ah le ṭha lo kan ti kan thaw kan vun i phih kuk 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 kan vun din i an i za rua lo an ti ei siapa kan in thiam hna lai te khan mak taktak asinain an coffee phiomi a thawt le thawt lo nak nakin an phio i an kan dinhmi kha ka duh hrimhrim. Zumtu cu kan u kan nau an si caah an inn kan kal i kam cangh lo i ṭin ka duh bak lo. Mah cucu the hearts of members a si. A cheu cu kan va leng hna i Lailei cu kuang cheu dawh hman si cu. Kuang vun kau khacer i eimi ṭhenget kutum tia tia kha mah kha kha cucu ei khan an vun kau a chungah khan mermet le khan vung chuah ma cun tapchak ah khan far an cehnak namtongpi khan tuang ah khan kan hmuh hman bak ah khan khong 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 an vun cheu kutum tia kha cheu ruk hrawng an vun cheu pakan cun an vun khun siapa nan kan leng i kan i lawm tuk hi tampi na ei u an ti anih ca cun ṭhinget kha ei sian lo nak i chiahmi kha si tampi na ei u an vun an vun kan hun ahcun maw kan i te sate sia sa ko sinain yin cian te ṭhenget tlang an kan pek zong ah hin ka ka cun ka duh ka yah ta cun ka duh lo nain ka thinlung cun kai lawm hmm an pastor si an ka hngal i an ngeihmi ṭhangiat le phanzi an ka dinh ka unau in a si caah ka din bak awk si ka ei awk bak si ka ti diriam tein ka ei ah cucu the heart of the member cu si rawl an kan kawh aya kannih kan nu hi rawl chuan a thiam ngai cu video hi ka thlah lo bia khi si ai mi lam nen theih lai kha video hi ka thlah lo bia video zei tuk tak i post ko wa ta na lo kai thiam ter lo i do si cu mi ka thiam lo ka ti mi hi an zumh pah cu a tha ko e hei zei i ti khi ka thiam ka va cawn ahcun ni hnih thum leng ka va rau hnga ma ka khi sinain ka ti lo rawl chuah ah hin ka duh zong kha chuan a chuan thiam tuk a caan ahcun kan nu ka timi cu na ka dawt tuk na ka zohkhenh ning a ṭhat tuk ti khan khualtlawn kai harh ti te hna zong khi a cungah lunglawmhnak chim pah khin ka hei ti phun dang ruah lo khan mu rawl a vun kan kawh ang hlik kong kum riat a si le kum 12 a si hngal a rangmi pakhat a hngawng cuar hi a ker tuk ning ah hin a par bak i pami a hngawng hi kuttum ban por tia simi a kual bak ai kualmi ar vun kan thah a chuang hi a hmur le a chuang ning bak khan a nung hlah ma van ti awk khan maw kan i te a ke a fek he ṭah ning pakan lung he ngaw cun ai hre hmin ual hmin ual lo khan ai hre taktak an vun phulmi vun ei cu thawl tan tal din lo cun a foi ah na ti so si bawhlun kan um lio i thawl tan vun din hnu cu ai keih ko eh thawl tan tal din lo cun khaman tuk arhlikawng sa ai hre hmin ual hmin ual lo cite huam chung bak i paihmi vawlei kha a har bak si. Ei ding ah khan cun ka or ca cun ka duh lo nain an thinlung ka hmuh tikah kai lawm. A thawt le thawt lo kha biapi ah ka chia lo. Member thinlung aw an kan ti kha kai lawm taktak. Kan vun leng ei siapa um ta deuh rih ve an ṭam kawpi nan duh hnga maw an ṭet pah cang lan ah duh tuk duh tuk kan vung kan vung kal i zapi nih cun hlonh dingmi simi a ṭet dihmi a car dihmi kha cucu ei hi ngaw hlong te khan vun put cycle i thiang nawn te vun i put awk ah khan meheh rawl ah man ai put ti awk bak khi a si nain eh kan i chung cu zei paoh kan duh ko cu teh kan ti a ṭet dihmi ai awk zong ah ṭha lomi a carmi kha cencen khan vun kan pek i a tlak lo hmanh ah kan member nih pelte an kan ṭhenh zongah an thinlung kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Amen. Nan pastor te hi thil ṭhenh nan ning zak bak hlah seh. An hrut nan kan ti zongah kan hrut thlu lo dakaw. Amen. A tlak lo tete zong run ne lengmang hna lo, run hrawm lengmang ko hna u. Hihi nan thinlung hi dawk an zoh i nan thinlung hi an run dinmi le an eimi si cu. The heart of the member cu sharing your goods to your pastor. Na ngeihmi thluachuah hi na pastor hi ane amia nangmah le khap tawk tein na run hrawm hrimhrim hna lai. Tukum Christmas hrim cu thil i cawk bak ti hlah u. Thar dih in thleng hna seh. Amen. Cucu capo kan timi hna si lo. Ma cun khumvei ka sawm nolh hna seh tiah ka ti hrimhrim a si. Nan ka sawm zongah ka ra ti la lo. Hi a lem rua hna ti phun khin a ṭhin luai ka fawi te mu. A ho man ka lem hna lo. Nai nga ka lei lo. Male ti kalnak tam tuk ka ngei. Nan lungre ka theih piak duh hlah. A hmaanmi ka chim bia si. Rini daw cikcek u tinak ca ka chim bia si. Amen. Khumvei tu kum Christmas dam te lam i Bawipa nih phak ta hna so. Hihi ka pastor ca bak hmaw ca cawk piak na, keden a cawk piak na, angki chung a cawk piak na, laksawng thil nan ngeihmi hi nan run hrawm hna lai. A tlawm a hrawm khomi nan um lai, tam deuh a hrawm khomi nan ti khawh tuk. Hi vialte an in bultawl hna i atu tiang neh nang na ngeih lomi hi zeitindah mi hmai na kha? Ha? Hi tiang i an in bultawlmi hna, kan hernak paoh i duh paoh i kan auhmi hna, atu tiang an tak cung i neh nang na ngeih lomi hi na lungfim rih lo caah si maw ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Cucu the heart of the member a si. Ka dih deng cang. Caang 16nak kha van zoh law. Cucaah biatak kan chimh hna caah maw nan ral ah? Cucaah biatak kan chimh hna caah nan ral ah ka cang dah ra ti. Khatluk i mithmai ṭha nan rak ka pek i Jesuh bantukin nan rak ka cohlan i ka dam lo lio ah mitmu tiang hmanh hlut nan rak ka duhmi kha ziah tu ah nan ka ral e? Ziah tu ah nan ral ah ka chan colh? The heart of the member is quick turning. Rianrang tein kan member pawl hi turun paohpaoh hi nizan ah kan daw tuk kan timi thaizing ah kan ral ah nan cang tawn. Cucu lungmawng lungput a si. Amen. Amen. Pastor le member hi kan i daw i tlaziahmah tein kan kal ko kan ti nain thil hme sem te ruangah pastor ral i palek tiah ai thlengmi member tampi kan um. Member hi tasa kan rak ngei lo taktak. A hramthawk tein a kan kilveng i a kan bultawl i a kan tlangtlak tu hi thil hmete an i pal bak ahcun an mui zong lo kan duh bak hna lo. Za seh a phungchim zong ka si, a thlacam zong ka si, nan kan ti deih ko cu. Cucu member i kan thinlung put a si. We just turn so quickly. Rianrang tukin kan vun i mer i saya saya tiah nu le pa caan ah kan i sarhmi hna kha chikkhat te ah ral ah kan sarh ko hna. Paul nih tette khanmi cu ral in in ka sarhnak a ruang hi nan palhnak kan chimh hna caah maw matihin nan ka ral ee tiah a ti. Kannih zong Pathian bia kan chimnak ah Kan Khrihfabu pakhat hi Mennonite nih an kan lakpiak i an rak kan lakpiak hlan ahcun kan member pawl he ai daw tukmi kan si nain Mennonite nih an vun lak khan cun zoh awk an kan ruat ti lo. An inn ah kan rak ih tawnnak, an meh thaw le an sathaw kan eimi, zeihmanh kan lakah ah siknak um lomi kha cawnpiaknak thik ai vun i mer ruangah uh, zoh awk hmanh an kan ruat lo. Amak taktak si member le pastor hi kan i pehtlaihnak ah chikkhat te ah kan rawk kan cat tawn. Pathian minung hna hi na pastor te hi hika na phak in annih zong hika an phak in an in bul tawn hna. Nan chiat nan ṭhatnak an i hrawmmi vialte kong ah hin tetsa ngei tein an caah member ṭha hawikom ṭha si hi na thlacamnak run si peng seh. Amen. Amen. Tesa run ngei deuh hna usih ti hi tuzan ah the hearts of member pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A donghnak bik the hearts of member cu caang hlei sarihnak si lai. Caang hlei sarihnak kha van zoh ta hmanh law annih nih cun an in sunhsak ngaingai ko hna sihmanhsehlaw ṭhatnak caah a si lo ee ti. Upat cawnpiaktu hmaan lo pawl nih khan upat tuk le ṭhat tuk khan an in mawithai hna i an in sunhsak tukmi hna kha a donghnak i an i tinhmi cu nanmah ca ṭhatnak si loin rawhralhnak tu i kalpi ding khi si ee ti. Cucaah the heart of the member cu they don't see their own enemies. An ral hmanh kha member nih hin kan i hngalh kho lo. Cu tluk in member hi a fim lomi kan si caah Jesuh nih tuurun he rak kan tahchunhnak a si. Tuurun cu amah ral zong ai hmuh kho lo. Tu nih lam a kal tikah pe hra hlei nga tiang lawng kha hmuh khawh. Kha pin kha pakhat hmanh a hmu kho lo. Ti umnak a hngal kho lo. Sa nih a dawi tikah a zam kho lo. Hmunthur nih a kep tikah amah tein thur ai thenh kho lomi tuu a si. Amah tein ai kilveng kho lomi tuu he Khrihfabu a kan tahchunhnak a ruang cu member vialte hna zei hi dah ka caah ṭha, zei hi dah ka caah ṭha lo ti hmanh hi dawkaw nan i hngalh lo caah kan pastor te ṭhithruainak tangah hin ningcang te rak kal hi a rak biapi taktak ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Amen. Pastor lo khan um hmanh law cavui cavei nan um dih lai zeitik hmanh ah Khrihfabu hi chan khat a liam bal lo. Pastor ṭha nan ngeih i an in kalpi hna nak te nan kal a si siah cun kan pumpak hin santlai lo le mifim lo si hmanh u law kan pastor te ṭhithruainak tein kan kal ahcun chan tampi a liammi Khrihfabu ah kan cang ko lai. Member cu zeitluk in dah kan rak fim lo le cun hi pa hi ka ca ka ral mi si, hi pa ka ca ṭhatnak a chuahpitu mi si, rawhnak a chuahpitu mi si ti hmanh hi dawkaw kan i hngalh lo cu. Kan Khrihfabu ah crusade tuah ding program kan ngeih ahhin pastor tel loin zeitik hmanh ah cawnpiaktu an sawm bal lo. Nu nih crusade kan tuah lai an ti zong hodah kan sawm lai tian pastor an kan auh zungzal. Phungphai kan ngeihmi cu nu nan si zongah mino nan si zongah nanmah duh in nan duhmi cawnpiaktu saya Khrihfabu ah luhpi hlah u kan ti hna. A ruang cu member nih hin kan ca a ṭhami nan i hngalh kho lo. Ho lawng nih na kan hngalh cun pastor nih kan hngalh. Pastor nih anih cu zei bia dah chim, anih zei hla dah chim, aneh nang hi phiah hau a si maw, thianh hau a si maw, a kal hnu ah kan buai lai maw, hmunthur ah kan tantak maw ti a hngaltu cu nanmah nan si ṭung lo, pastor te nih pei an hngalh cu. Amen. Member thatham cu cinglala zong in kan kal ko lai. Ei ka pupu ra ve seh, ka papa ra ve seh, ka ṭangṭang ra ve seh. Kan Khrihfabu ah Malay sau tu kan um i hi vialte pastor nan auh cio hna. Annih zong nan annih zong ka pupu au ve u ti zong kha na ra ko lai. Na pupu nih a chimmi kha hmaan lo cang cun Khrihfabu nawn tu si lai, hmunthur phiah hau si lai. Voikhat cu kan Khrihfabu ah Mizo leng rak ra i pakhat pa hi a cawcawr ṭha tak mi si. A cawcawr hi nu cawcawr bantuk i a bomi khi si. Lam a thiam tuk hoi a lam bak han a cawcawr bak hei ti bak han ai hnin. A vun lampi hna i pa nih vun lam te cun ho dah tho te cun nutung pawl tu cu hri ṭem hmanh ah khan an chah dih lai. Mizo pa cu vun i hel apui a pang teu ti kha cu an sakmi cu salo nain khi bantuk pungsan kha an van ṭhuat a tacor cu ti bak khan an nih ba nih nih nu nih an van zan nga kan ṭhuat cu maw kan i te kan Khrihfabu kha hlim an i tim dih ko. An ṭin hnu khan mah kha nehnang ka saupi a kum dengmang kan run phat. Fakpi phat awk le ṭha lo. Ding tete khan an thinlung le ti le kan phang pel tete khan hmoih si kum khat pei thur phiahnak ah kan rauh cu. Mah cun Khrihfabu ah ho nih dah kan pulpit cungah phung a chim lai, Pathian bia kan chim lai ti ah hin kan lungre thei tak. Kannih cu upa a lung a fimmi, Khrihfabu kong a hngalmi, amah zong a ṭuai a chung a ṭuai chung tampi a ngeimi, puitling a simi lawnglawng kan pulpit cungah dir seh ti hi kannih Khrihfabu nih kan dirhmun cu si. A ruang cu member nih hin nan duhmi kip sawm cio law cavui cavei nan um dih lai i an ṭin hnu hmun thur nan phiak cawk lai lo. Amen. Member cu kan caah ral a simi hmanh hi dawkaw kan rak i hngalh lo cu cucu the heart of the member a si ti hi tuzan ah hrawmh kan duh hna i the heart of the member pali kan hrawmhmi hna cu to honor and respect your pastor. Na pastor te hi na upat hna awk a si. To share your goods to your pastor. Thluachuah na hmuhmi hi na pastor na hrawmh hna bak ding a si. Cun member i kan tabawa cu quick turning. A ruah lo bak ah zing le zan ah hin kan thinlung hi vuk vek ti ai mer kho ko. Cucu ṭha tein member nih kan i ralrin ding a si. A palinak cu we don't even see our own enemies. Kan ral hmanh ai hngalh lomi member kan si hi run i hngal u law kan tukhal a simi hna ṭhithruainak tang te ah ṭha tein um u law cu Khrihfabu cu a him ko lai. Amen. A donghnak bik ah tahchunhnak te pakhat ka chim lai ka donghter lai. Zankhat cu thlapa vang i tuurun hna kha kawm chungah ṭha tein tuukhal nih khan a khumh hna i mah cu tuurun lakah cun tupeuh sen te um i cu tupeuh sen te nih cun khua van tikah hngelh a duh lo i a pawngkam i a bokmi hna tuno tete kha hau leng chuah a sawm hna i chuak ko hna usih khin thlapa vang tuk kai hngelh kho lo tiah pali nga kha vun si yung hna i kawm leng khan an bo i pedet leng ah an va chuak i tu an tlon tawnnak ah khan thla thlapa cu vang ko an i hlok an i perh an au an i nuamh ning hi tukhal hi nan nok tuk kawm chungah kan khum thul kan chuah caan ah kan chuahter lo hi pei tukhal ka rem lo nak si cu tiah pakhat nih van ti an in um cu han ta tu zan ah kan sawm i zeitluk in dah mi van tha kan si te i hlok hna usih phelet an per ram khi tim ah cun an va tam thul an i hlok an i per an aw an au ma cun a thlang kuar khin thawngpang a ngaimi canghngia rual nih khan e zeitin dah si tu zan hi boruak phun dang bang an ti an lak i santlai lo bik te kha zeidah si hnga khuang cuan tu an ti an hun thlah i tu pali nga an tlong tiah report an pek hna i an vun kulh hna i hmakhat te ah cu canghngia rual zan riah ah cun an i cang. Amen. Amen. Tukhal hruainak tang i um hi himnak a si. Amen. Kan pastor te hi an ve fim pek, an fim lo pek ah Pathian nih nanmah rual khaltu i a chiah hna chung paoh cu an hnu te kha zul ko hna u. An in pialpi hna sile Pathian nih fung tam deuh tuk te ko hna lai. Amen. Amen. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Kan donghnak lei ah kan kal hna lai, kan zapi te kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter te lai. Amen. Zan caan ah Bawipa hmai ah a kun i a thangṭhatnak hla a sa i chawpeknak in ai tel i a thawngṭha bia ngaihnak in caan a rak petu zumtu fanu fapa kannih vialte hna cungah cun zeitik hmanh i a dong lomi sertu Pa Pathian i a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel le daihnak Thiang Thlarau umpi lamhruai fimchimh thluachuahnak hna cu atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Na lawm nan dihlak Bawipa nih thluachuah nan pek ko hna seh.